ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Nou koumanse par nou dir, nou rapel zot mem lor bann kondision ki nou ti fini mete zis lor mwa, mo sesion, konsernan zot bann kestion. Anfet, zis lor la ki mo anvi presiz zot, parski, inshallah, enn fwa ki nou koumanse azordi, nou pou kontign, inshallah, lot semenn, konsernan talak. Or donk, pou ena bann kestion ki vini, definitivman, e touzour mo rapel nou mem ki bann kestion la, li pou vinn dan fason sa ki zot ekrir, zot avoy mwa par papie. Zot zwenn mwa lor leskalie, mo pa pou reponn zot zot kestion, san konte ki, enn fwa ki nou koumanse, zot aret koze. Kan mo koumanse, se pa enn lord, me se enn prinsip, se zis mwa ki pou ena laparol. Donk, si mo trouv zot pe koze ant zot, mo fini kone, vedir, pou nanye mo pe koze, zot ena kiksoz pli inportan pou dir. Pa trouv drol, mo aret anplas. Ok? Sa se enn rapel kouma nou ti gete ladernie fwa, parski sirtou ki talak la, li kapav vinn enn tipe konplike. Mo demann zot zot latansion, lakoz li vinn enn tipe konplike. Bismillah, nou koumanse. Premie kiksoz ki nou bizin kone, se ki dan din, kan enn personn marye, an dot mo, li finn fer enn nika, sa ki apel nika, kan finn dir wi, mem ou kapav trouv li dan plis sinplisite ki ena. An dot mo, li marye, kouma nou dir, dan lakaz. Li al dan pli grandioz ki ena. Li marye, sipa ki landrwa, sipa ki plas, et cetera. Tousala, li vinn parey, se enn nika ki pran plas. Sa nika la, li anile par kat kiksoz. Enn, swa ena talak ki finn pran plas. Deziem, swa ena khul. Trwaziem, swa finn ena enn ant sa de partner la finn mor. E katriem, se faskhun nika, lanilasion de nika. Kat kiksoz. Nou redir. Enn nika inn pran plas ninport ki lane. Pou sa nika la, nou kapav dir sa nika la inn kase, enn, fodre finn ariv talak. An kelke mo, talak se kwa? Talak se kan misie la inn pronons lemo talak anver so madam. Talak se pa kan madam la dir li, "Mo pe donn twa to talak." Talak pa trouv dan lame madam, me li trouv dan lame misie. Deziem, pou enn nika anile, se bizin ena khul. Khul se kwa? Khala'a yakhluqu, e dayer, inshallah, kan nou vinn avek li, se ladam ki fer lademann, li pa dir li, "Mo pe demann twa to talak." Li dir li, "Mo pe demann twa khul e mo pe retourn to mahar." Sa ki pou avek nou, inshallah, laprosenn fwa. Trwaziem, se enn ant le de finn mor. Ki li swa misie la oubien madam la, enn ant le de mor, se la ki nika finn anile. E katriem, se faskhun nika. Faskhun nika se kwa? Se dan enn leta islamik, kan enn personn, kan ti marye avek li, bann karakteristik, bann akhlak ki li ti ena, sa inn sanze dan lefitir. Letan nou get garson la, alhamdulillah, ti enn bon garson, nou get so akhlak, so din, nou marye mo tifi. Apre 10 an, insan, sa li sanze. Letan li sanze, mo pa kapav kontign les mo tifi res avek li. Ou imazinn ou, mo tifi al travay, kan retourne frizider nepli dan lakaz. Pa riye, bann kiksoz reel ki'nn pase sa. Mo tifi sot travay vini, masinn lave nepli dan lakaz. Mo kontign les enn dimoun res avek li? Donk, de la, mo al get lotorite. Lotorite ki ti marye sa de la, zot ena tou drwa pou anil sa nika la. Apart sa kat la, apart sa kat la, enn la res dan Pol Nor, lot la res dan Pol Sid. Misie la, gramatin tanto li bate. Misie la, depi inn marye, zordi fer 15 an maryaz, zame linn aste manze, inn amenn dan lakaz la. Tousala zame anil enn nika. Fer diferans ant misie la oubien madam la gagn pese avek anilasion enn nika. Enn nika, li pa anil koumsa. Nou pran li enn tigit pli ot, ki Allah subhanahu wa ta'ala protez nou, enn ant le de, Allah teste zot, zot finn tom dan zina. Ki li swa misie la oubien madam la, mem sa nika la pa kase. Ah, be, mo misie inn komet zina, mo madam, nika pa kase, nika kas zis avek sa kat kiksoz. Donk, ariv sa ki ariv, dan kour de lavi, se nou apel sa bann pese. Me selman nou pa pou kapav dir ki nika la anile. Avan nou rant dan le vif di size, mo ti a kontan atir zot latansion lor de kiksoz. Kan enn nika pran plas, ki kiksoz ki pran plas? Enn, se enn kontra. Se pou sa ki bizin. Kouma nou kone se enn kontra? Se pou sa ki met temwin ladan. Li diferan avek swalat, avek namaz. Nou fer namaz la, nou bizin temwin pou signe ki nou fer sa? Nou bizin personn. Me selman kan mo aste enn kiksoz, mo pou bizin enn papie, enn temwin, wi, non? Pa bizin demann mo resi. Kan mo aste enn loto, mo pa bizin enn temwin, pa bizin demann mo horsepower. Kan mo marye, mo pou bizin enn temwin. Se enn kontra ki pran plas la. Deziem kiksoz, se enn zizman. Zizman de kwa? Enn zizman ki sa se mo misie, sa se mo madam. Donk, kan enn maryaz, ena de kiksoz ki pe pran plas devan nou. Pourtan, nou trouv toulede. Nou trouv garson la, avan koumans koze, oubien apre li signe, nou trouv papa tifi signe, et cetera. Sa zot pe sign kontra. Letan poz garson kestion, ki li pou reponn? Wi, sa se zizman la, se li vinn to madam. Ki linportans nou konn sa? Linportans nou konn sa, se ki kan enn ant sa de la mor, kan enn ant sa de la mor, me la pli presizeman mo pe koz konsernan kan enn madam so misie mor. Get sa de divan nou la la. Ki kiksoz ki kase ladan la? Se kontra nika la ki kase bien, alhamdulillah. Parski mo pa kapav ena kontra avek enn dimoun ki mor. Wi, non? Kouma mo fer kontra avek enn dimoun ki mor? Kouma li mor, kontra la anile anplas, wi, non? Me selman zizman la, li ankor lamem, wi, non? Zizman la ankor lamem, li ankor mo misie. Li ankor mo misie, wi, mo ena idda 4 mwa 10 zour, answit mo pou lib, et cetera. Me li reste ki si mo res dan sa fason la, zour kiyama dan Jannah, ar kisannla mo pou ete? Limem. Sa se laprev ki se kontra ki kase e non pa zizman. Sinon, ti bizin refer nika pou rant dan Jannah. Kifer nou pe dir sa? Parski konbien finn gagn lapersepsion, kan enn misie mor, so madam, lor parking, en, kan mayat leve nou kriye ou. Li pa gagn drwa koste. Kone ki pli drol? Letan ou get alantour, tou madam etranzer ki la selman. So madam ki'nn viv avek li 40 an, 50 an, 60 an dan lot lasam, pa gagn drwa vinn gete. Bann etranzer, ki'nn arive? Plis ankor, kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe dir avek so madam Aisha radiyallahu anha, kan li sorti depi dan Baqi, li vinn lakaz, letan so madam pe dir li, "Ya Rasoulallah, mo latet pe fer mal." Li dir li, "O Aisha, sertennman nou bann profet, sa douler ki to gagn la, nou gagn de fwa nou." Sa se laprev ki tou profet ki vinn lor later, sak dito ki tous zot, ofet zot gagn de fwa sa ki nou, nou gagn. De la, li dir so madam, "O Aisha, si to mor avan mwa, momem pou donn twa rousal, momem pou met to kafann, momem pou fer to namaz janaza, e momem pou desann dan kabar pou anter twa." Kat kiksoz. "O Aisha, si to mor avan mwa, momem pou donn twa rousal, momem pou met to kafann, momem pou fer to namaz janaza, ek momem pou desann dan kabar." Ki kiksoz finn anpes leprofet fer sa aksion la? Enn sel kiksoz inn anpes li fer sa. Li mor avan, sinp. Sel kiksoz ki inn anpes Rasoul sallallahu alayhi wa sallam fer sa, se ki li kit dunya avan. Donk, lefet ki li kit dunya avan, inposib mem pou li fer sa. Donk, si li ti la, ki li ti pou fer? Me pena nanye ladan. Malerezman, azordi, kan enn madam mor, so misie, lezot, so frer ki pou desann, me to mem misie, to gagn drwa desann. To mem misie, to gagn drwa desann. Lekontrer si parey. Pou enn madam, dizon, kouma, be koman se fait-il, me madam la gagn drwa vini? Abu Bakr radiyallahu anhu, kan ti mor, kisannla ti donn li rousal? So madam. Abu Bakr radiyallahu anhu, kan ti mor, so madam ki ti donn li rousal. Si sa pa ti permet, dan lantouraz tou sa bann sahaba la, ki ti pou arive? Bann la ti fini fer kone, wi, non, ki sa pa gagn drwa. Sa pou montre nou ki se zis kontra la ki kase. Me zizman la, li reste, sa mo misie, sa mo madam, wi, non. Sa zizman la, li reste. Apartir de la, nou koumanse. Bismillah. Parmi bann kiksoz ki nou bizin kone, se kwa? Se talaq. Kan nou pe dir bizin kone, pa pou met an pratik. Bizin kone pou pa tom ladan. Kan ariv lemoman pou servi li, nou pa servi li. Kifer? Parski kan nou get talaq, ofet, se enn sazes depi Allah subhanahu wa ta'ala. Ki demin, kan mo'nn marye, mo santi mwa pa pe konpatib avek li. Nou ena enn sime pou nou sorti. Me si nou pran li kom enn lot relizion, par exanp, dan lakristianite, konbien fwa ou gagn drwa marye laba? Enn sel fwa dan lavi. Vedir si ou pa'nn adapte la, fini la ou, hein? Res konkibina, sa pa fer nanye, me selman ou pa pou kapav remarye dan legliz ankor. Kan tandi ki nou montre nou par lord la, ou kapav sorti, ou real fer ou lavi, li isi lafi ladan, li real fer. Kan nou pe koz talaq isi, sa ki pou avek nou, inshallah, pa dan bann problem ki vini, dan lalwa ki Allah finn mete konsernan talaq. Pa bann problem, bann problem se enn lot kiksoz. Nou pe koz konsernan lalwa. Kifer? Parski ena dimoun, la nou pe koze enn lexanp, so madam kapav fini gagn, li fini sot dan so nika. Li pa mem kone. Kifer? Parski li dir ou kouma sak problem ki mo gagn, mo donn li talaq. Pou li koul li. Me kifer li konte sa? Oubien lot la la pou vinn avek ou, dir mwa, ayo, ou kone imam sa, bann misie kouma ki mo kontan kan zot vinn zwenn mwa. Me ou kone, dan koler mo'nn donn mo madam talaq. Mo gete mo riye. Ki sa bon misie ki sot travay vini, so madam inn bien netway lakaz, hein, so madam inn met enn zoli linz, inn kwi enn bon manze, donn li asize manze, mashallah, mo donn twa talaq. Sa bon misie ki fer ala. Donk, pou donn talaq, bizin enn problem, wi, non? Kan ena enn problem, pou bizin enn moman ki koler la vini, wi, non? Me ki to pe rod dir mwa pou donn to madam talaq dan koler? Kifer to pa ti donn larmwar talaq? Vedir to ena kontrol lor twa, alor. Tousala se bann kiksoz ki, mo dire, zis pou nou konpran, se mank, se lignorans avan laksion ki fer zot ariv dan sa plas la. Ser frer, ser, nou koumanse, bismillah. Talaq diviz an kat parti. Vedir kan nou koz talaq, ena kat kiksoz ki vinn anserkle li. Sa kat kiksoz la ki nou pou bizin sirveye konsernan laksion. Enn, depan de laparol ki nou servi. Ki linn prononse kan linn dir talaq. Deziem, kondision ki linn mete. Nou vinn avek zot, inshallah, la. Nou detay li, inshallah. Trwaziem, lafason ki li finn done. Ki fason linn done. E katriem, rezilta ki vini. Kouma mo abitie dir zot, parol la, pa memoriz nanye la, zis konpran. Nou, nou get li talaq, fini, gagn talaq, fini. Li pa koumsa la. Enn, nou bizin kone ki mo linn servi. Deziem, ki kondision? Eski li met kondision dan sa talaq la, la? Trwaziem, ki fason linn donn madam la talaq? E katriem, ki rezilta? Sa talaq ki li pe done aster la, ki rezilta linn done? Zot konpran sa kat la? Nou pou baz lor sa kat la mem aster. Parski si par lord Allah nou aprann sa kat la, kone, alhamdulillah, zot konpran talaq. Me kouma mo redir zot, pa tou kiksoz ki aprann bizin met an. Ler mo aprann talaq, zordi mo bizin met li an pratik. Hein, sa la, non. Bismillah. Zot get sa? Pena personn apel Aisha la, hein? Kan zot pe konn mesaz ki'nn arive alor, li pe koze la. Kan zot pe konn mesaz ki vinn pou zot sa, non. Se enn download sa. Boukou ki panse la, lakoz li vinn par mesaz, et cetera. Se pou sa ki li vinn lor lafason, enn de bann fason ki li vini. Bismillah. Ki nou rod dir par depar de so parol? Dan din, ena enn kiksoz ki apel as-sarih. As-sarih, se kwa? Sarih, sarahatan, ve dir enn kiksoz direk. An dot mo, se misie la inn servi lemo talak direkteman. Li pa finn servi bann mo ki ena anbigite. Non. Li'nn dir avek so madam, "Mo pe donn twa to talak." Kikenn pa'nn konpran ki li'nn dir la? Lot fason, li dir li, "Mo pe donn twa to divors." Divors, ki ve dir sa? Non, me li pa'nn pronons talak, ou pe badine. Parski talak se an arab. Donk, kan mo dir mo pe al namaz, li bon to fer swalat, be mo pe al namaz, be li bon to fer swalat. Papa, ou pe dir li an arab, mo pe dir li an ourdou. Pe dir mem kiksoz, selman wi, non. Donk, kan to pe dir talak, lot la pe dir divorce, lot la pe dir divors. Se enn mo direk. Sa mem ki nou apel sarih. Nou ena pou al dimann li, be bay Mohammad, ki ou rod dir la kan ou dir ou madam ou pe donn li divors? Ou bizin dimann li sa la? Donk sa se premie ki vini par parol ki dimoun la servi. La li kler ki li finn donn li, li finn donn so madam talak. Parey koumsa mem, kan Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, kifer nou pe amenn sa hadis la depi le debi, enn fwa ki zot konpran sa hadis la, alhamdulillah, depi le debi, tou sa bann lalwa ki vinn apre la, zot pou trouve, personn pa pou kapav sove avek li. ثلاث جدهن جد وهزلهن جد، النكاح والطلاق والرجعة. Ena trwa kiksoz ki so serye, li serye, e so badinaz osi serye. Vedir, mem to dir li dan badinaz, ki li konte? Li kont serye. Mem to dir li serye, be li serye. Vedir, pena pou konn to mood kan to'nn koz sa koze la. Pa bizin konn to leta despri. Lefe ki parol inn sot dan to labous, inn konte. Ok? Enn zour mo vinn leson, mo'nn amenn mo tifi, 7 an, pe zwe. Omar pe get li, pe dir li koumsa, "Mashallah, to enn zoli tifi." Mo dir li, "Ok, mo gard li pou to garson." Pa riye. Zot kone ki'nn ariv mo tifi la? Inn kondane pou marye avek Omar so garson sa. Sa ki Leprofet dir, mem dan badinaz, li kont serye aster. Answit, kan zot vinn gran, zot fini marye, ava gete si pa pou kas nika la aster. Me mo tifi inn kondane pou marye avek so garson. Pa per zot, mo servi lexanp ki toulede pa existe la. Ni ena garson, ni mo ena tifi. Me selman pou nou konpran ki letan nou gete la, nou pran li pou enn badinaz, nou. Kouma dir, gete, ale, kouma mo gard li pou to gran garson. Fini, mo tifi fini. Wi, kan mo tifi grandi, letan li fer nika aster, ki pou arive la? Pou bizin anil sa nika la. Me mwa, papa tifi, reprezantan de la fi, mo fini donn mo approval, wi, non. Li net aksepte laba, fini, nika fini pran plas. Zot konpran ki ariv pa badinn ladan aster? Sa ki'nn dir nou. Sa nou pran li kote nika, aster nou vinn avek kote talak. Si dan pe badine, misie la dir avek madam la koumsa, "Ale, mersi, me pran to talak alor." Nika kase. Pena badine. Trwa kiksoz ki zot serye, serye, zot badinaz si serye. Pourtan, pa'nn gagn problem nanye la, pe koze riye la. Me selman avek sa trwa la, pa zwe. Al rod zouzou anba to asiet, to zwe. Me pa zwe avek bann kiksoz parey. Ek trwaziem, se al-raj'a. Raj'a, se kwa? Dayer, li pou avek nou, inshallah. Se kan inn gagn premie oubien deziem talak, se misie la anvi repran so madam. Sa, kouma mo dir zot, gard li aster la dan latet, kan nou pou explik li, inshallah, lor tablo, lerla ki zot pou mazinn li, inshallah, zot pou pli konpran li. Pran de premie la, alor. Vedir sa de premie la, se kwa? Pena badinaz, pena serye, se parol ki tien. Kouma to koze, to dir, "Wi, mo pe donn twa talak, wi, mo pe aksepte twa pou fer nika ek mo tifi," mem dan badinaz, li fini pran plas, wi, non? Li fini pran plas. Nou kontign par nou dir, Deziem fason ki donn enn talak, se al-kinaya. Dan sa ka la, talak la pa konte si li pronons li avek, exsepte ki li pronons li avek niyat talak. Ki vedir al-kinaya? Al-kinaya se, dan pe gagn problem, misie la dir avek so madam, "Ey, ale, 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 kot twa, master, ale kot twa, mo'nn fini, mo'nn fini fatige ar twa aster." La nou bizin apel li bay. Kan ou dir li, "Al kot mama la," ki ou mean? Si dan so lintansion ena kwa? Talak, nika kase. Sa apel al-kinaya. Dan premie la, ki mo li'nn servi? Lemo talak direkteman. Dan deziem la, li'nn servi bann mo ki ena anbigite, nou pa pe kone ki li'nn rod mean par sa. Bon, finn manier, tanto, kouma mo rant lakaz, to pa dan mo lakaz, hein? Me ki to'nn rod dir par la? To'nn anvi li ale? Si li ti ena sa dan so latet, la ki talak. Parski ena, kapav dir ou, li arive. Mo dir ou fransman, mo dir li sa, mo dir li, fer li piye. Mo pa mean nanye, ale la. Sa nika korek. Sa nika korek, mo dir zot. Mwa, arive parfwa kot misie la, ou dire, li dir bann parol, me li pa mean nanye, li pa mem pans kiksoz. Me sa ki avek nou, se kwa? Se ki li servi enn mo. Sipa retourn lakaz to mama, se ki apartir zordi, to nepli sou mo responsabilite. Kan li dir li sa, ki vedir sa? Be to mo misie, si mo nepli sou to responsabilite, vedir mo enn madam etranzer, vedir to pe dir mo nika inn kase la. La nou oblize dimann misie la, ki ou'nn rod mean par sa? Si kouma mo dir zot, li dir non, mo pa mean nanye, ok. Me si letan li pe dir sa, li mean talak, exsepte ki nika la kase, sa se de. Konsernan parol, pena trwaziem. Sa pa konpran. Sir, nou kontigne. Depar de kondision. Ki vedir depar de kondision? Vedir, nou get premie la par lord Allah, li'nn donn so madam talak direkteman. Wi, non? Li'nn donn li talak direkteman. Ou deziem, se lafason, lemo ki li'nn servi, ki pena enn sel meaning la. Lemo ki li'nn servi. Mo la, si nou get li dan enn fason, li direk li. Al lakaz twa mama, tanto mo pa le trouv twa dan mo lakaz, to nepli sou mo, parol la direk li. Me selman, ki ou'nn rod mean par, ki ou lintansion. La, ena enn lot sitiasion ki vinn avek nou. Ki sitiasion? Letan misie la inn koz avek so madam, li dir, "To mete problem kot inn vini, mo'nn dir twa aret frekant li." Bon, tann mwa aster. Si to rekoz ar li, mo donn twa to talak. Zot konpran ki'nn arive aster la? Aster la ki li'nn fer la? Li'nn atas enn kondision ar talak la. Eski talak inn fini pran plas la? Kan talak pran plas, kouma li re? Zot kone ki gravite bann kiksoz koumsa? Ki gravite? Alo, wi. Wa aleykoum salam. Kisannla? Kouma li tann dir kisannla ou? Ar kisannla inn koze la? Ar sa ki so misie inn dir li, kot si to rekoz ar li, mo donn twa to talak. Unexpected, sa kot li pou kone li. Kan telefonn sone, met nimero, met non. Answit, li pou kone se pa dimoun la mem sa. Sa bann ti problem ki vini aster, kan met kondision. Parey koumsa mem, mo'nn fatige dir twa aret al kot li. Bon, tann mwa bien, si to sorti dan sa lakaz la san mo permision, mo donn twa to talak. Pov madam panik dan li, zanfan inn aval, sipa ki ete, li pa gagn letan telefonn, li pran zanfan, li sorti, li ale. Ki'nn arive? Mil zot pou vinn dir mwa koumsa, sa mo inn tande, mo pa kapav rant ladan. Parski ena enn kondision lor sa madam la, la, wi, non? Sa deziem kiksoz ki vini, dir parol la direk san atas okenn kondision, se kan li dir so madam, mo donn twa talak. Me kan atas kondision la, dir li, si to al kot intel, to gagn talak, si li mean enn kondision pou talak, eski li konte? Sa deziem la. Sa ki vinn enn kondision. E sa, kouma mo'nn dir zot, ki grav ladan. Dayer, kouma mo'nn donn zot bann lexanp par lord Allah, parmi bann kiksoz ki vinn grav ladan, se kwa? Se enn madam la, letan inn fer sa, li kapav kasiet so misie. Parski li pa pou dir li, li'nn sorti oubien li'nn koz avek intel la. Letan li kasiet so misie, ki'nn arive? Deziem, parmi bann erer ki vini, se kwa? Se ki ena kiksoz arive unexpected dan lavi. Pa sou nou kontrol, pa tou kiksoz ki sou nou kontrol. Kan mo dir zot la, mazinn zot zanfan, inn aval enn, nou bizin al mazine, se pa mo misie ti dir mwa pa sorti san so permision. Mem letan li vinn lopital, li dir mwa, "Mashallah, mo fier, mo ena enn madam kouma twa, to'nn reazir vit, instantane." Dan vit, li kapav vinn kase aster. Ki to pe vinn bat lakol ek mwa mem? Parski to mem inn dir mwa si mo sorti, be mo bizin sorti aster. Talak la konte, wi, non? Mem si li ramas so parol, li ramas so parol avan laksion pran plas, wi. Me li ramas so parol apre ki laksion inn pran plas, non. Ki vedir ramas so parol avan ki laksion pran plas? Vedir avan madam la sorti, enn zour li ale, bon, bon, get sa. Mo ena konfians lor twa, fer manier sa pa arive, hein, sa ki mo dir twa konsernan talak la, bon, li la. La madam la lib. Me apre avwar ki li'nn trouv madam la inn sov lavi so zanfan, aster li dir li koumsa, sa ki mo dir twa laba la, bliye li, hein, tro tar, laksion finn pran plas. Sa lor kondision. Parfwa arive, par lignorans, ena bann misie al met kondision lor sa ki pa trouv ni avek misie la, ni avek madam la osi. Sa pa trouv ant zot de, ant personn ant zot de. Wi, pou nanye. Enn lexanp, zot, nou kapav trouv li, me selman lakoz ena sa kalite misie ki panse dan sa fason la. To pe dir lapli, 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 si demin lapli tonbe, mo pa resi al travay, to gagn talak. Me pa twa ki desid sa. Ena misie koumsa. Kave madam la pe rod dir li, demin dimans pa bizin travay, pa bizin, sa bon lapli tonbe, demin to pa bizin al travay. To pe dir lapli, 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 lapli. Demin lapli tonbe, mo pa al travay, to gagn talak. Trouv dan to lame sa? Zis pou 5 minit, 3 minit, lapli inn tonbe. Apre gro soley ziska lot dimans. Sa madam finn gagn talak, wi, non? Ki ou koze? Ki ou ti bizin koze? Sa li vinn lor bann kondision ki enn kikenn mete. Allah subhanahu wa ta'ala koz avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dan soura 33, soura Al-Ahzab, kan li dir, "Ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika in kuntunna turidna al-hayata ad-dunya wa zinataha, fata'alayna umatti'kunna wa usarrihkunna sarahan jamila." O twa leprofet, dir avek to bann madam, si zot oule sa lavi lor dunya la, fata'alayna, vini. Ki fer, umatti'kunna, nou pou donn zot. Pou donn zot tou bann kiksoz, me selman, wa usarrihkunna sarahan jamila. Me selman, mo bizin liber zot. Sa ayat la, ofet, dayer, nou ti pas lor la enn tipe, se kan bann madam di Profet sallallahu alayhi wa sallam finn demann enn ti ogmantasion konsernan zot kas ki zot gagne. Zot demann enn ti ogmantasion. E sa, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam pa'nn kontan. Apartir de la, Allah subhanahu wa ta'ala explik evennman la dan soura Tahrim. Me li explik lalwa la dan soura Ahzab. Kouma zot kone, alhamdulillah, ki soura Ahzab, se parmi bann soura, se sel soura ki ena pli boukou relasion avek lavi konzigal di Profet sallallahu alayhi wa sallam. Soura 33. Donk, lalwa la explik dan soura 33, evennman la explik dan soura 66, soura Tahrim. Dan sa evennman la, Allah subhanahu wa ta'ala amenn kouma gagn kondision aster. Bann la, lefe ki inn demann enn ogmantasion, antan ki bann epouz di Profet sallallahu alayhi wa sallam, zot pa ti gagn drwa demann sa. Zot pa ti gagn drwa demann sa. Me selman zot pa kone. Zot pa kone. Se pou sa ki apre Allah subhanahu wa ta'ala dir zot, "Ya nisa an-nabiyyi lastunna ka ahadin minan nisa." O bann madam di Profet, zot pa parey kouma bann lezot madam. Me isi, kan bann la inn demann sa ogmantasion la, de la ki Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Ya Rasulallah, apel zot. Dir zot, in kuntunna turidna al-hayata ad-dunya." Zot oule sa lavi lor dunya la. "Wa zinataha," ek so lanbelisman, "fata'alayna," pran li alor. Enn kondision, an. Ki kondision la? Zot pran lavi dunya la, vedir mo donn zot ogmantasion la, answit, "wa usarrihkunna sarahan jamila." Me sa mo bizin divors zot. Mo bizin kit zot. Donk sa montre nou ki nou gagn drwa met enn kondision, e si bann la vini dir, "Oh, ya Rasulallah, ok, nou aksepte pran dunya la, ogmante." Lerla talak la pou bizin vini, wi, non? Parski talak la atas avek kwa? Avek sa ki bann la inn demande oubien avek zot akseptasion? Avek zot akseptasion. Zot inn demande, pankor donn zot. Kan donn zot, si zot aksepte, la ki zot gagn talak. Si zot pa aksepte, zot pa gagn talak. Sa montre nou ki dan talak, ena bann kondision ki kapav vini. Parey koumsa mem, nou kontigne. depan de lafason. Apartir de la, mo demann zot enn tigit plis latansion. Ki vedir lafason? Alhamdulillah, nou finn get mo ki nou servi. Li diviz an de. Swa enn mo direk talak, swa enn mo anbigite ki dir sipa kan mo retourne, fer mem koumsa dan mo lakaz. Deziem, seki atas talak la avek enn kondision. Ki kondision? Si to kontign koumsa, mo pou donn twa to talak. Trwaziem, se lafason. Me ki ou pe rod dir par fason? Dan din pena okenn laont. Lefe ki bannla zot koup, zot marye, donk zot ena lavi intim. Dan lalwa din, pou nou donn enn madam talak, ena bann lalwa ki nou bizin respekte. La, aster la, mo pas li enn tipe vit. Answit, kan mo pou repran lexplikasion, pou mo servi tablo, inshallah, de la ki mo pou rant an detay. Enn talak ki sunna, zan de talak ena sunna, wi. Vedir sunna se kwa? Se prinsip ki bizin donn li. Vedir misie la oubien madam la, mem zot pe gagn talak, zot pe pran talak, zot gagn rekonpans kan zot fer. Kan zot talak, fode pa zot panse, ou dire kayamat sa, hein? Dayer, kan nou servi lexanp, nou trouv bann gran, gran sahaba finn donn zot madam talak. Pena nanye ladan. E non, e to vinn madam divorse sa. E ki to problem? Kan li divorse, ki ena avek lakoz Jannat ferme pou li? Allah nepli kontan li? Konbien dimoun pans koumsa? Rasoul sallallahu alayhi wa sallam avek konbien madam divorse li marye? Ale koze, mo trouv ena pou dir mwa wi la. Ale konbien? Enn. Li finn marye ek Zainab. Li finn marye ek Zainab, dan ki soura nou gagn sa? Dan ki soura? Nou pa fek dir la dan soura ki koz lavi konzigal di profet, se ki soura? Ahzab, ladan mem ena sa. Se enn madam divorse. Donk, pena nanye ladan. Me selman, kouma mo dir zot, mem dan fason prosede la, ena enn rekonpans. Ok, kouma li vini? Konpran bien. Allah subhanahu wa ta'ala finn kre bann madam dan sa fason la, ariv enn moman kot zot kit salat, zot kit roza. Sa ki nou apel le period de hayd. Ant de hayd, madam la res prop. Wi, non? Dan sa laps de tan ant de hayd la, pou enn misie donn so madam talak, li bizin pa gagn relasion avek sa madam la ladan. Sa, se lemwa oktob, sa se lemwa novam. Sa se ladam so period de hayd, 5 oktob, 5 novam. Pou pran depi le 10 novam ziska le 4, le 10 oktob ziska le 4 novam, ladam ti prop. Li fer tou so salat. Dan sa laps de tan la, lefe ki misie la al gagn relasion ar li ladan, so madam sa, li pa gagn drwa donn li talak ladan. Kan li gagn drwa donn li talak, li atann madam la regagn so hayd. Answit, li revinn prop pou li fer so salat. Avan li tous li, li bizin gete, pran desizion, eski to pou donn li talak oubien non. Se la ki li donn li talak. Donk, kan enn misie donn so madam talak, li bizin gete, eski mo finn gagn relasion ar li pandan sa bann zour ki li ti ankor prop la? Si wi, to pa gagn drwa, to oblize atann lot aster. Pou montre nou ki, ofet, dan lalwa din, avan enn talak pran plas, ena konbien kondision to bizin respekte. Sa ki nou explike la, la, sa apel sa enn talak sunna. Si ladam, ant de period de hayd, inn gagn talak, enn, vedir misie la pa'nn gagn relasion ar li. Deziem, madam la pa dan so hayd. Trwaziem, madam la pa ansint. Fode ena sa trwa kiksoz la, la. Zis kan nou konpran sa par lord Allah, nou konpran ki kan enn misie pe donn so madam talak, li bizin et sir ki enn, mo pa'nn gagn relasion avek li. Deziem, mo madam bizin pa dan leta de hayd. Trwaziem, mo madam bizin pa pe atann enn zanfan. Lerla ki to gagn drwa. Nou gagn tan vey sa la, la? Hein? Mo dir ou, kan mo koler monte la, mo pa, hein? To ve krwar to enn terib kan to vinn san konpran? Ena dimoun ki vinn defwa pli san konpran ki twa. Ena, kan misie kan pou explik ou, ha, kan ou dir, ayo, mo dir, mo vinn san konpran, ale la. Alor, twa ki pe met lame lor latet zordi, pa mwa. Pena san konpran, pa san konpran la. Zis to ti bizin konpran ki Allah pli konpran ki twa. Kan li met li dan sa fason la, vreman ena enn sazes deryer la. Imazinn ou, par lord Allah, nou aprann sa. ariv, ki kalite problem kapav vinn arive la. Pik, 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 pik. Letan li al mazine, abe, yer avan yer, li gagn relasion ek so madam. Ki li fer? Oblize manz kou, wi, non? Li pran motosiklet, li al, li al koz bann Abriani, Abdul Razak Hall la. Kas enn poz, abe, ki ou fer, profeser? Me pou pa donn li talak? Ki'nn ariv twa? Me li te soupe de, hey! Fini, pov eta. Letan li retourne landime, li sa sourir ki Betty get li la. Fini, se leker fol. Kan tandi ki sa mem dimoun, kan li pa ti konn sa problem la, kouma yer li gagn problem, menas fini kase, wi, non? Lakoz sa, kouma mo dir zot, par lord Allah, alhamdulillah, se par lignorans ki boukou koup inn fini kase. Pa kone, pa konn sa bann kiksoz la. Nou retourne. E sa hadis la, fer bien atansion lor la, sa hadis la pou servi nou boukou, malgre ki ena enn sel hadis ki koz lor la. عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما أنه طلق امرأته وهي حائض على عهد النبي صلى الله عليه وسلم، فسأل عمر بن الخطاب الرسول صلى الله عليه وسلم عن ذلك، فقال الرسول صلى الله عليه وسلم: مره فليراجعها ثم ليمسكها حتى تطهر ثم تحيض ثم تطهر ثم إن شاء أمسك بعد وإن شاء طلق قبل أن يمسه، فتلك العدة التي أمر الله أن تطلق بها النساء. Raporte par Ibn Umar radiyallahu anhu. Konpran li zot. Li dir li finn donn so madam talak. E madam la ti dan so hayd. Sa aksion la finn pase dan lepok Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Umar radiyallahu anhu, enn papa ki'nn santi li konserne, li'nn al get Profet sallallahu alayhi wa sallam, e li finn dir li sa: Ya Rasoul Allah, mo garson inn donn so madam talak, e so madam ti dan leta de hayd. Get ki Leprofet dir li. Dir li repran li. Parski ki fer, to donn li dan, to repran li. Answit, to kontign tenir li dan to nika. Ziska ki li revinn prop. Parski la, li pa ti dan leta de hayd la, ziska ki li revinn prop. Answit, ziska ki li regagn so hayd. Vedir la, fer koumadir aster la ki Ibn Umar inn donn so madam talak la. Letan li repran madam la, madam la ankor dan ki leta? Hayd parey. Li atann madam la vinn prop. Answit, ki li bizin atann aster? Atann li regagn so hayd. Answit, atann li regagn, revinn. Kan li revinn prop lor deziem sik la, la ki Leprofet dir li koumsa, si to oule to donn li talak, ou si to oule, to kontign res avek li. Pou montre nou ki kan to donn to madam talak dan hayd, atansion, atann bien. Mo pa pe dir pa konte la, pa konte la, pou vinn dan kelke minit, inshallah. Me, to pou bizin repran li. Si to pe anvi donn talak mem, to bizin atann li revinn prop. Regagn hayd, revinn prop, lerla to redeside aster. Si zot pa konpran, zot avoy mwa lor papie la, mo pou explik zot, inshallah. Sa pou montre nou ki ete, sirtou e sirtou lalwa ki kan enn madam dan leta de hayd, so misie pa kapav donn li talak. Donk, kouma mo dir zot, si li pa dan leta de hayd, vedir li pa an vwa de fami. Si li pa an vwa de fami, vedir li bizin pa dan moman ki li finn gagn relasion avek so misie, a se moman la ki enn misie donn so madam talak. Nou kontigne par nou dir, depan de lafason ki vedir enn talak bid'i. Sa ki nou dir bid'a la, me selman dan, kan nou aprann dan Kitab Talak, bann savan servi lemo bid'i. Ki talak sa? Se tou talak ki vinn alankont de sa ki nou explike la. An dot mo, li donn so madam talak dan leta de hayd, li donn so madam talak dan prop ki li gagn relasion avek li, oubien li donn so madam talak, madam la ansint. Lagran kestion ki nou poze, eski enn talak ot ke sunna, vedir ot de prinsip ki nou done, eski talak la konte? Pa reponn la zot, in. Mo redimann, mo repoz kestion la. Nou'nn aprann dan din kouma donn enn talak. Vedir bizin ant de moman de prop, ant de hayd, vedir li pa'nn tous li, et cetera. Ok, misie la pa konn tousala li. Li, kouma li fer koler, li donn talak li. Mo kestion li direk, eski talak la konte? Pa reponn la zot. Pa reponn. Mo oule zis zot konpran. Parski nou pou get li ansam. Ya Rasoul Allah, premie hadis ki nou'nn aprann zordi, alhamdulillah, dir nou trwa kiksoz ki mem so badinaz kont serye. Be sa misie la kan donn so madam talak dan hayd, eski ti pe badine la li? Oubien ti serye? Me selman zis ki pa'nn arive, Seki li pa ti kone oubien li kone, malgre sa li al delavan, ki madam la dan leta de hayd. Me talak sot depi labous kisannla? Donk, talak la konte mem dan leta de hayd, wi, non? Et sir, talak la konte a 100 %. Talak konte dan leta de hayd. Kifer? Parski tro boukou nou tande sa. Ou kone, be, nou madam talak, li dan leta de hayd. Alor, wi, nou konpran enn hadis la, dayer nou pou vinn avek li, inshallah, dan kelke minit. Nou fini terminn sa kat kiksoz la. Donk, enn kouma nou aprann, alhamdulillah, se bann mo ki nou servi. Ena de kalite, swa enn mo direk, swa enn mo ki nou bizin dimann li ki lintansion li ti ena. Deziem, se kwa? Si li atase avek bann kondision. Ki kondision? Si to sorti, to gagn talak, si to al koz avek li, to gagn talak. Trwaziem, se lafason. Lafason se kwa? Ena enn sel fason donn talak dan din. Fodre madam la, li pa dan leta de hayd, li pa an vwa de fami e pa gagn relasion avek li. Si sa misie la pa'nn respekte sa, li finn gagn talak, ki pa pou fer li gagn rekonpans. Me eski talak konte? Wi, talak la, li konte. Nou kontign par nou dir, depan so rezilta. Ki rezilta nou pe koze? Eski premie, deziem oubien trwaziem talak ki nou pe koze? Kouma zot kone, alhamdulillah, Allah subhanahu wa ta'ala finn donn dan lame enn misie trwa talak. Trwa talak. Donk, bazan lor ki nimero inn arive, rezilta apre inn pronons talak la, li pou diferan. Se pou sa ki ena de kalite talak. Enn ki apel raj'i. Ki vedir raj'i oubien raj'a? Se ki ena semin de retour, kapav retourne. Kapav retourne. Deziem, talak ba'in. Sorry, bay, pa pou kapav fer nanye. Li plore, so bann zanfan plore, belmer vini plore. Wi. Donn zot tisiu, pa fer malelve, pa dir so. Oule nou plore enn tigit ar zot? Me pa pou kapav fer nanye. Kala, kouma mo pou kapav fer kiksoz ki lalwa Allah inn dir, fer mwa konpran ki ou ti finn gagn trwaziem talak? Ki mo pou kapav fer la? Zot kone, parfwa ena dimoun koumsa, letan vini, ou kone, so koumsa, wi, nou pe konpran, me selman lalwa Allah inn dir ou lamem trwa. Be ou ti finn fini gagn trwa. Ki ou panse, ki imam pou kapav fer kiksoz pou ou la? Pa existe. Pa existe sa. Donk, lakoz sa, bazan lor rezilta, ki rezilta nou pe koze, se bazan lor sa mo ki pou vini la la. Ki nimero to ete? Premie fwa to gagn talak ordiner, wi, de semenn pase inn marye. Ena mem li pankor sek lor lame, li finn gagn talak, mo dir zot. Ena nika inn fer, tann bien, inn fer 8h15 dan masjid dan Port Louis, 11h mwin 20 li gagn talak. Parski mwa ti fer nika la. 11h mwin 20, lafi gagn so talak. E zot kone ki pli grav la? Taler mo dir zot, inshallah. Gard li, non, li bon. Ok, nou retourne. Bazan lor ki nimero ki to ete, to rezilta pou diferan. Swa premie, swa deziem, swa trwaziem. Seki ena kestion, avoy mwa. Pena, ok. Swiv. Kouma nou kone ena trwa talak? Kouma nou konn sa? Touletan nou tande trwa talak, trwa talak, trwa talak. Ok, kot li vini sa? Lalwa talak, malgre ena enn soura ki apel Souratout Talak dan Koran. Malgre ki ena enn soura apel Souratout Talak dan Koran, me regleman, lalwa talak, li vinn dan Souratoul Baqara. Li vinn dan ki soura? Dan Souratoul Baqara. Kouma mo dir zot, bann kestion ki mo pou gagne, se dan explikasion ki mo pou donn zot so repons, afin ki personn pa kone ki kestion ki mo finn. Parski kapav letan zot, zot pe ekrir kestion la, enn kikenn, li finn trouv zot, zot pe poz sa kestion la. Ale get mwa la, enn sel kestion vini la. Donk zot tou kone kisannla finn avoy sa, zis pou kikenn pa kone kisannla nou pe reponn. Donk, dan explikasion, inshallah, sa repons la pou vini. Wi, nou retourne. Kouma nou kone ena trwa talaq? Donk, kan nou get dan Koran, ena enn soura ki apel Souratout Talaq, wi, Yamin. Yamin bann konsernan temwin, bann so, et cetera. Me lalwa talaq limem li, li vinn dan Souratoul Al-Baqara, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "والمطلقات يتربصن بأنفسهن ثلاثة قروء." De la ki Allah subhanahu wa ta'ala dir, bann madam divorse, zot bizin obzerv enn dele de trwa manstriasion. والمطلقات. Mo amenn ayat la konpletman, me isi, ofet, nou pe koz lor premie talaq la. La ki Allah subhanahu wa ta'ala introdwir talaq. Apartir ayat 228. Li dir, "والمطلقات يتربصن بأنفسهن ثلاثة قروء." Al-qur, se kwa? Sorry. Al-qur, se kwa? Se hadith Aisha radiyallahu anha, li devan avek nou, inshallah. Se leta de hayd de enn fi, de enn madam. Kouma nou kone hayd la? Umm Habiba radiyallahu anha ti pe gagn boukou hayd e Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn dir li, "أن تدع الصلاة أيام أقرائها." Ki li kit salat bann zour ki li finn gagn so qar. O pliryel vinn quru. Donk, ayat Koran la ki dir nou, "والمطلقات يتربصن بأنفسهن ثلاثة قروء." Enn madam ki gagn talaq, li bizin obzerv enn idda de trwa hayd. Trwa hayd ki vedir, vedir letan li gagn so talaq la, ant sa de ki li ti prop la. Letan li gagn so premie la, so premie hayd, so idda koumanse. Li gagn deziem, li gagn trwaziem. Nou vinn explikasion la, inshallah, la zot. La, mo pe pran zis ayat Koran la. Nou retourn avek ayat 229. Vedir 228, Allah dir nou, enn madam ki gagn talaq, li bizin obzerv de trwa hayd. So idda. Ayat 229, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "الطلاق مرتان." Deziem talaq aster. "فإمساك بمعروف أو تسريح بإحسان." Swa to tini li dan enn bon fason, swa to les li ale. Vedir sa, al fer li donn deziem talaq. Nou aret la mem. Sa vedir, dan ayat 228 ek 229 dan Souratul Baqara, ansegn nou kwa? Lalwa konsernan premie talaq ek lalwa konsernan deziem talaq. Nou pa koz trwaziem aster la. Non, nou pa koz trwaziem aster la. Ki ekrir? Ki vedir? Parey, zot kestion, vit pran papie. Esey pa interonp mwa. Bismillah. Sa se garson, sa se ladam. Mo pou esey rod bann dat tou fiktif, parski la, se pa ka reel ki avek nou, se explikasion. Mo la zis pou explike. Ladam, dizon, li gagn so peryod de hayd le 5 a le 10 di mwa. Nou koumans par sa, parski talaq pou ena relasion avek sa. O donk, apartir de la, le 28 zanvie, problem leve dan menaz. Pou kel rezon? Le 29 zanvie, lemo talaq sot dan labous misie la. Ok? Nou dres nou. Apartir le 29 zanvie, vedir nou fer le 30, le 31, kan inn ariv le 5 fevriye, ki'nn arive? Ladam rant dan so peryod de hayd. Wi, non? Li gagn talaq isi la, wi, non? Kouma li gagn so premie hayd, kouma apel sa? So premie idda termine. Idda, se pa mwa ki nou pe koze la. Nou pe koz de so peryod de hayd. Or donk, si mo sanz ladat, mo fer li gagn problem le 15 zanvie. Sorry. Wi, le 15 zanvie. Le 16 zanvie ki li gagn talak. Pou so premie idda termine, bizin atann konbien zour aster? Li vinn pli long, wi, non? Li vinn pli long bazan lor kwa? Bazan lor kan ladam gagn so hayd. Kouma li gagn so premie hayd, sa se ki termine la? So premie idda. Idda se kwa? Se sa laps datant la ki mo explik laba, inshallah. Donk, kouma li finn gagn talak, li bizin obzerv sa. Samem ki, kan nou pou vinn le 5 mars, samem ki, kan mo pou vinn le 5 avril, konbien li vini aster? Enn, de, trwa. Kouma inn ariv le 5 avril, ki inn arive? Nika kase. Dir mwa, be, li gagn talak la. Ok. Ziska ler zot konpran la? Get nika kouma kase aster. Bliye problem. Ladam gagn so hayd, pran dezord, le 5 a le 10 sak mwa. Ki dat li gagn problem? Li gagn problem le 20 zanvie. So premie idda termine. Kan Allah subhanahu wa ta'ala pe dir nou quru la, la se la sa. Sa ki apel bann quru la. Kifer ena sa, kifer ena sa? Sa, sa, sa. Sa kifer ena sa? Dan sa moman la, sa ki apel idda la, ena de kiksoz prinsipal ki nou bizin kone. Mo pe fini explik zot li la, answit nou met prev la, hein. Ena de kiksoz prinsipal. Enn, ladam oblize, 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 oblize res kot sa? Dan lakaz misie. Dan lakaz misie la. Malerezman, nou dan nou sosiete, avan li gagn talak, li fini al kot sa. Apre li telefonn li, to demann mo talak, hein? Li fini ale, enn tigit lavans. Li fini ale apre li rod so talak. Ki ofet, mem to'nn gagn talak, sa idda la kot to ti pe pas sa? Dan lakaz, dan lakaz misie la. Deziem kiksoz ki nou bizin kone avek sa, se kwa? Kifer dir nou koumsa li oblize reste? Kifer dir nou sa? Parski letan misie la pe asize lakaz aster, li finn gagn problem la. Sakenn pe get. Odir mwa trouv. Zame pa dir sa. Dir sa, dir sa. Me selman, kouma inn ariv ler manze, avan li demande, e madam la finn tir so manze la. Gramatin, letan li leve, on dire pou li al travay, e dir simiz ki li pli kontan la mem. On dire letan li, misie la, aster pe kalkile, get sa, hein. Mo'nn donn li talak, we, misie la, mo gete, hein. Mazinn zot, li ena 3 mwa pou li reflesi la. 3 mwa. Ki zot dir? Sa misie la ki pou fer? Repons madam. Lakoz sa dir li ki dan sa moman de idda la, li ankor ena drwa repran so madam. Me, de kiksoz atase avek li. Enn, li kapav fer li, ki li swa par enn aksion oubien enn parol. Kelkeswa. Li avoy li enn ti aksion, enn ti mesaz, wi, ki to ve fer, mo imazinn twa. Korek, to rant dan so nika, otomatik. Fodre kan zot pe viv dan idda la, zot bizin, on dire zot ferm pou al donn talak mem la. Eski zot krwar enn misie pou kapav fer koumsa? Pa dir bann madam la. Me enn misie, zot kone enn misie so leker kouma amour. Hein? Omwin demann mwa. Misie la, li pou pli mou kan li pe ale dan bis, li pe al travay, li avoy enn ti mesaz. Kouma li fer sa premie aksion la, madam la otomatik rerant dan nika. Oubien par enn aksion, kouma mo'nn dir zot, sipa letan li so travay, li bazine, oubien ninport kwa, ninport ki aksion ki fer madam la konpran, me mo misie ankor kontan. Kou ninport ki kiksoz ki vini. Li vini, li kone so madam kontan manz Kentucky, e, pa fer mwa koz zot aste Kentucky. La, ou kone ki'nn arive la? Ki'nn arive la? Taler mo gagn kestion, gagn manz Kentucky. Inn explik talak la. Inn pran zis lexanp enn degi la. Kestion la vinn ogete. Dimoun, dimoun. Oh, la, se kouma dir ali la, dir pies kapav oubien lapies? Ok, bien. Li so drwa sa. Li res kot li, kifer? Parski misie la, a ninport ki moman, li kapav repran so madam. Par aksion oubien par, kouma nou pe aprann sa par lord Allah, par aksion oubien par parol, li pran so madam. Ki kiksoz zot trouv, li pas devan zot san ki rann, li bizin refer nika? Sa linportans ridda. Ridda vedir kan enn misie donn so madam talak, madam la ankor dan ridda. Eski bizin refer nika? Non, pa bizin refer nika. Lakoz sa ki dir madam la, to kontign res kot to misie. Sa pa konpran sa ziska ler par lord Allah. Ok? Swiv bien, aster. Dayer, par lord Allah, kouma mo dir zot, li difisil pou vreman enn kikenn ki respekte lalwa Allah, pou li pa repran madam la, pou madam la pa retourne. Dan mazorite de ka, dan nou ka, se ki, kouma mo dir zot, madam la fini ale, answit li avoy enn mesaz, li dir, "Mo vinn kot mwa, pa avoy mo talak aster." Ok. Si li repran so madam dan ridda, eski ena nika? Non. Inn ariv le 1er avril. Pena bor avril, non, hein? Dir ou, misie la pe atann mem, non, li pou retourne, li pou retourne. Le 2, le 3, le 4, le 5. Kouma inn ariv le 5, ki arive? Nika kase. Get sa madam la bien aster. So nika inn kase aster. Kifer? Parski linn gagn enn talak e so ridda inn termine. Isi, sa mem madam kan li ti la. Sorry. Sa mem madam kan li ti la. Si so misie ti oule repran li, ki ti ena pou fer? Enn aksion, enn parol, li rant dan nika otomatik. Lefe ki ridda inn termine, si so ex-misie oule repran li, ki li bizin refer aster? Li oblize refer nika. Redonn mahar, reamenn de temwin, reamenn wali. Oblize refer sa, parski ridda inn termine. Ok? Me kwa? Madam la ena drwa dir li, "Sorry, mo pa pou fer nika ar twa." Isi, dan ridda, li dir madam la, "Retourne, mo pe repran twa dan nika." Madam la dir li, "Non, mo'nn fini ar twa." To kapav dir to'nn fini, to oblize, to rant dan so nika. An dot mo, dan ridda, madam la ena so mo a dir? Li pena so mo a dir. Li oblize retourne, wi, non? Me kan enn fwa ki ridda inn termine, li ena so mo a dir? Wi, li ena so mo a dir. Bizin redimann li si pa to pou aksepte pou marye avek li. Zot kone kifer? Parski demin, enn lot ti zenes, bann, kouma apel sa, bann boys, boys ki zot abitie trouve lor Facebook la, bann boys vini, li avoy demann pou li. Ki leswa li ena aster? Li ena so ex-misie, oubien li ena enn boys ki'nn vini? Wi. Isi, boys ti gagn drwa vini, parski li dan so rid. Enn fwa ki ridda inn termine, inn fini, boys gagn drwa avoy demann? Wi, li gagn drwa, parski lib. Me selman, mo enn lib ki mo'nn deza gagn enn. Donk, si mo misie vini avoy demann, mo kapav gete. Mo kapav touzour pran enn ti konsiderasion. Isi, li kapav pran konsiderasion? Sa pa'nn konpran. Zot sir? Alhamdulillah. Sa va al vit ar zot. Sa mem tou sa premie talak. E si zot trouv kiksoz difisil ladan la, me sa kouma mo redir zot, nou, nou la zis pou respekte lalwa Allah. Sa dan din. Ok. Parmi bann kiksoz ki zot bizin kone, se kwa? Seki konter talak, zame, zame, zame. Kontigne ankor. Pa vinn zero zame. To kapav kok CWA, to kapav kil li. To kapav, on dirait loto kan to pou inn inporte, to anvi soz, me talak, pou to tourn sa. Ki mo pe dir zot par sa? Enn fwa ki linn gagn talak, Linn marye avek sa garson la. Zot konn garson la? Kisannla? Zot konn li. Zot konn li. Linn marye avek li. Apre zenes sa, Moiz, linn gid li. Ou pe fer dikte ar li la, non? Letan linn kit li, sannla inn revini pou li fer nika avek li. Ok. Me selman, zot rapel desam lane pase, nou ti al zot nika? Apre lerla, lafin zanvie, zot gagn problem. Zot ankor rapel la? Be letan li remarye avek li, komie talak li ena? Li ankor ena enn talak. Talak zame. Zot kone kan talak retourn a zero? Kan linn gagn trwa. Linn marye, et cetera. Sa, inshallah, lot semenn nou pou arive. Parski konter talak zame retourn a zero. Vedir, mem linn kit li, linn marye avek enn lot, sa bet la inn mor aster li, linn refer nika ar li, ah, nou koumans enn nouvo lavi, nou koumans enn nouvo lavi avek enn talak selman. Parski imazine, to ti deza donn li enn talak lane pase, le, pa 15 zanvie, 16 zanvie, et cetera. Zot konpran kouma li ete la? Sa se bann kiksoz konsernan premie talak. Ok? Nou pran li dan le de fason aster. Nou tir Moiz. Ki nou pa tire ankor? Sa nou la. Ok. Nou pran li la. Pandan idda, misie la repran so madam. Eski ena pou refer nika? Me konter talak ki arive. Fini resenp sa. Pa pou vinn zero zame, hein. Mazinn sa kler zot. Li pa pou revinn zero zame. Ok. Answit, kouma li repran li, tousala tonbe, wi, non? Ziska ki li gagn? Ziska ki li gagn deziem. Deziem, kouma mo dir zot, idda inn termine, letan madam la, apre 5, 6 mwa, li al mazine, li ena enn zanfan, li pe koumans gagn difikilte dan lavi, so misie, ex-misie revini, li aksepte demann la, li refer nika avek li. Li bizin redonn mohar, et cetera. Apartir de la, ki arive? Li revinn so madam, me selman enn talak la konte, wi, non? Kouma par lord Allah, mo dir zot, sa premie talak la, la, bliye dat, bliye tou. Aplik deziem talak la anplas lor la, parey. Parey pou parey kouma premie talak. Ki vedir sa? Vedir enn misie, kan li finn donn so madam enn talak, kelkeswa lafason ki so madam inn retourn dan so nika, swa pandan idda, swa linn refer nika, kelkeswa lafason. Letan li redonn li deziem talak aster, apre 3 mwa zot regagn problem. Ki prosedir nou aprann dan din? Kouma li pase? Li repas parey koumsa. Ziska li gagn so premie hayd, ziska li gagn deziem, ziska li gagn trwaziem. Si li anvi repran so madam avan, san bizin fer nika dan deziem talak, li net ena pou repran so madam dan so idda. Si arive deziem talak, so idda inn termine, misie la anvi refer nika, ki li bizin refer? Li bizin reavoy demann, ladam rekonsidere, redonn mohar, et cetera. Sa pa'nn konpran. An dot mo, premie avek deziem talak, zot regleman, zot de lafin parey, wi, non? Zot sir? Zot ena kestion, zot avoye, sinon break. Kapav donn enn break la demin. Hein? Apar sa, enn kestion ki vini, sa la mo kapav presize, parski li pa vinn lor personn. Kifer idda talak trwa hayd, e kan enn misie mor 4 mwa 10 zour? Sa dimoun ki poz mwa sa la, inshallah, kouma mo zwenn Allah, mo reponn li. Li vre, kouma ou konn mwa? Donk, dimoun la gagn drwa poz kestion la selman, hein. Sorry, zot, li gagn drwa poz kestion la. Bon, dezole. Me selman, ki nou pou reponn li? Zot kone ki, get dan so kestion, aster par lord Allah, malgre ki li si inn anvi konn kiksoz, me kone ki anfet pena okenn rezon spesifik ki vini lor la, eksepte se lalwa Allah. Pou nou pli konpran li aster, se lalwa Allah, se kwa? Demin, e sa mo rapel par lord Allah, mo ti amenn sa kom lexanp avek zot. Demin, enn misie ena 90 an, li mor. So madam ki laz pou ena? 85 an, 87 an. Mazinn zot, si enn ka la ena 87 an. Zot konpran so halat inpe kouma ete la? Apar si ena anfan kann. Sinon, kisannla pou rod fer nika? Non, non. Nou pran li koumsa. Apar ti ka la, so karne labank, ena boukou ti zero. Me sinon, kisannla, malgre sa, li pou bizin obzerv 4 mwa 10 zour, wi, non? Donk, se pa enn kestion ki, tansion, li gagn demann, sa se bann parol ki bann savan inn amene. Me eski se sa larezon prinsipal? Zis Allah ki konn sa. Zis Allah ki konn sa, krwar mo dir zot. Parski mo dir zot, enn ka la, so misie inn mor, li ena 88 an, zot tou pou pitie li, pou sagrin li. Me pena personn ki pou ena sa, malgre sa, li pou bizin res 4 mwa 10 zour, wi, non? Deziem fason. Ofet, enn misie, laz 65 an, 70 an, dan, zot kone pena bann frer ki ale 6 mwa Langleter, 6 mwa isi, 6 mwa Langleter. Frer la inn ale, inn al res Langleter 6 mwa, lor so sinkiem mwa, li mor. Vedir pandan 4 mwa, 5 mwa, li pa'nn tous so madam la, so madam Moris. Malgre sa, li pou bizin so 4 mwa 10 zour, wi, non? Li kler la, inposib pou to tous to madam, parski to laba pe al gagn to sinkiem mwa. Malgre sa selman, to pou bizin obzerv to 4 mwa. Zot konpran lalwa Allah se kwa? Lalwa Allah, li pa pou sanze, bazan lor sitiasion, bazan lor posibilite, bazan lor, non, li ase kler, li pa'nn tous so madam. Sa nou pa rant ladan, non. Inn dir obzerv 4 mwa 10 zour, to obzerv 4 mwa 10 zour, direkteman. Deziem kiksoz ki li bon mo atir zot latansion, talak dan lame kisannla? Misie. Ala misie la la. Wi, rod so nom, mo trouve. Sa misie la. Ala so madam la. Madam la vinn avek zot, dir zot koumsa, mo misie inn donn mwa talak. Bliye enn, de, trwa la, nou koz lor talak mem la. Plore tou. Nou dir li ka la, nou pe konpran, me selman kone, talak se enn misie ki done sa. Donk, apel nou misie, nou gete. Misie vini, wi, ou fer apel mwa, wi. Ou madam pe dir, ou donn li talak, aouzubillah, mwa, mwa ou pe dir, mo donn mo, ki ou pe gagne? Zame. Letan nou get figir misie la, nou trouve li pe koz manti. Madam la, enn ser parmi nou, li abitie pran leson, nou kone par lord Allah, dernie parmi bann kiksoz ki li fer, li koz nou manti, sirtou lor so lavi aster, pou li pa viv dan pese. Nou pe sir. Me misie la pe dir nou, ki ou pe gagne, astaghfirullah? Ki li dir ou la? Ki zot dir? Koup la kontign viv, wi, non? Tann bien aster. Sa misie la, lefe ki li'nn donn talak, li pe viv dan pese. E sa madam la, lefe ki sa pa trouv dan so lame pou defann li, li kontign viv avek so misie, me selman li pe gagn pese li. Pou montre nou ki dan enn koup, mem de dimoun pe res ansam, enn la kapav pe viv dan lobeisans, lot la pe viv dan dezobeisans. Ena sa. Kifer nou pe dir sa? Fer koumadir demin, enn madam, so misie inn donn li enn kondision. Mo pa le to rekoz avek sa misie la, mem li to frer, mem li to kouzin, so, frer non, mem li to kouzin, mem mo pa le, mo pa le, mo pa le to parle. Ok. Si to koz ar li, mo donn twa talak. Dan mayat papa, galoup isi, galoup laba, so pou mwa, pa ti ena personn apar kouzin la mem, mo'nn bizin koz ar li, dir li pran bann zafer la mem. Mo retourn lakaz, ziska zordi, mo pankor dir sa mo misie. Ranvers premie sitiasion ki nou pran alor. Vedir kisannla ki viv dan pese lerla? Madam la, e eski misie la viv dan pese? Selman sa, sa bann lexanp mo'nn donn zot la, la, nou terminn li. Nou terminn li. Lefe ki talak inn pran plas, bismillah. La sa. Be letan misie la rebadinn ar li, misie la pa konn nanye li. Li rerant dan nika so misie otomatik, wi, non? Problem fini. Problem la, li, se kan vinn lor trwaziem talak la ki li vinn enn problem. Lakoz sa, sa nou pe gard sa, inshallah, pou lot semenn. Nou ankor avek nou premie lezem. Deziem kiksoz ki mo atir zot latansion bien lor la, se kwa? Se, zot get sa madam la, la. Sa kapav rakont mwa so lavi enn kout? Non, lor sa ki nou'nn aprann la. Vedir ti enn bon tifi, mashallah, so kouma, linn gagn demann avek enn garson, epi zot marye an desam, le 20 zanvie, zot gagn problem, linn gagn talak. Zot pe rapel li, tifi la la? Sa tifi la, se letan linn ariv dan so trwaziem idda, kot li ete? Yem la. Kouma dir zot, parol la, ti enn bon tifi, kouma linn gagn sa? Kone, linn fini met so latet li. Koz tou parey koz maryaz. Ena dimoun koumsa, on dirait, kouma gagn kou, koz tou parey koz maryaz. Be la la, sa tifi la la. Li dan nika kikenn la? Personn. Parski so misie, so idda pa'nn termine. Li kapav kontign viv koumsa mem. Ki mo pe rod dir zot par sa? Eski oblize donn li trwa talak pou li lib, oubien le premie talak mem li kapav lib? Enn sel talak li lib. Me selman, bizin atann kwa? Bizin atann so idda termine. Kifer nou bizin nou obliz lapersonn pou donn so madam trwa talak pou swadizan zot fini? Be lerla zot pa'nn fini. Zot konpran la? Donk, si le premie talak, mem so idda termine par lord Allah, li vinn enn madam lib, donk de la nou pena pou fors personn pou donn so madam trwa talak. Le premie talak mem, ladam inn fini lib, si li anvi, li retourn avek so misie enn zour, li refer nika, oubien si li anvi, li marye avek enn lot, oubien si li anvi, li kontign res koumsa mem, li nepli dan nika personn. Li kler? Nou kontign par nou dir, mo rerapel zot, sa se lalwa premie ek deziem talak. La aster nou amenn bann prev. Bann prev de kwa? Nou explik sa ki nou fek pran. Vedir sa zot bizin mazinn sa dan zot latet la. Parski sa, kouma mo dir zot, par lord Allah, se bann lalwa sa. Ki kiksoz ki ena avek lalwa, se ki ziska kiyamat, zame li pou sanze. Donk, si par lord Allah, alhamdulillah, zot aprann sa la. Lot leson talak, pa sa ki lot semenn la, non. Dan lot sesion, dan 2 an, kan pou fer. Lerla, idda konbien mwa pou vini? Li res parey. Parski zame li sanze sa. Zot konpran kouma li ete la? Lalwa Allah, se koumsa. Vedir demin, mem zot al etabli Langleter, when he will, so idda pou konbien? Pou res 3 mwa parey. Li pa pou kapav, li pa pou kapav sanz nanye. Donk sa se lalwa Allah. Wa lan tajida li sunnatillahi tabdila. To pa pou trouv okenn sanzman dan bann prinsip Allah subhanahu wa ta'ala. Nou kontign par nou dir, parmi bann kestion ki vini aster, ki arive si donn enn madam talak dan so period de hayd? Zot kone, ena enn sel hadith ki avek nou. Zis hadith kisannla? Ibn Umar radiyallahu anhu. Dan sa hadith la mem, pou ena tou repons, inshallah. Nou koumanse par nou dir, bismillah, pena dout ki li haram sa. Vedir dimoun la inn gagn pese kan li finn fer sa. Me ena diverzans ki ant bann savan ki dir nou eski talak la konte oubien non. Me la, mo oule atir zot latansion. Pa vedir, kan ena diverzans parmi bann savan, vedir ou gagn sime sorti. Non. Ena dimoun koumsa. Letan ou dir li koumsa, bon, gagn drwa bwar de gout, la ou kone hadith dir, ha. Ena diverzans selman lor la, non? Papa, lir soura Fatiha isi, ena diverzans. Ki ou aret vini dan lamaz aster? Pa tou kiksoz ki kan pe dir ena diverzans, li vedir ou gagn sime sorti. Parski parfwa ena diverzans bazan lor kwa? Bazan lor sa personn ki inn amenn sa hadith la avek sa savan la. Lakoz sa savan la pa'nn pran so hadith. Zot pe sorti taler, zot pe sorti, enn dernie sinte vinn avek zot. Zot kone ki vedir sinte? Dan Plaine Verte nou servi sa inpe souvan. Mo dir, linn bos, linn fim so sintetik, dernie nivo, li vini, li dir, "Eh, pa desann anba, ena aksidan grav anba." Mo gete. Selman gete, lapersonn inn dir mwa enn parol. Bazan lor li ki mo pou gete sa parol la. Mo net pran loto, mo vinn anba, mo desann. Mo rant lakaz 11h30 aswar. Parski vreman ena enn aksidan, mo bloke dan trafik la. Ki'nn ariv mwa la, ofet? Ti enn parol vre sa. Me selman bazan lor sa dimoun ki'nn al dir mwa sa la, mo'nn rezet so. Si sa dan nou lavi toulezour, konbien fwa inn ariv sa? Konbien fwa inn ariv nou sa? Enn kouzin, enn kouzinn, enn belser, kan inn dir nou enn parol, lefe ki ou dire nou konn sa, li kontan koz boukou sa, donk pa tro pran li kont. Me to gete kiksoz la vre. Kiksoz la vre. Be, imazinn nou enn savan ki ena traka sa din la. Kan enn kikenn vini dir li enn kiksoz. Li dir, "Dakor, mwa sa." Ou dire kikenn inn avoy mwa. Ou kone mwa kouma mo gagn hadis, mwa, lor WhatsApp. Wi, mo vinn enn ti Boukhari lor WhatsApp. Fode ou get mwa. Toule gramatin, check mo status. Alepok, li pa ti koumsa. Alepok, kan enn kikenn dir enn savan enn hadis, avan li dir sa hadis la, kone ki li pe al dir la? Li pe al dir Leprofet inn dir sa parol ki mo'nn dir la, la. Swa pou fer halal vinn haram, haram vinn halal la, parski ena parol Leprofet ar mwa. Avan li dir sa, li al verifie, ok, sa to'nn tann sa, ok, sa to'nn tann sa, apre li vini dir sa. Se pou sa ki Imam Bukhari, rahimahullah, avan li ekrir enn hadis dan so liv, li debout, li fer de rakat namaz istikhara. O Allah, gid mwa, si sa vreman enn hadis, fer mwa gagn kouraz pou ekrir li dan to liv. Avan sak hadis, imazinn zot dan Sahih Bukhari, ena pre 8000 hadis. Imazinn zot konbien de rakat li fer. Pa hadis la, be dan tel sapit, mo'nn deza amenn sa. Non, li redebout, li refer namaz istikhara. Tansion sa, li pou al met dimoun dan lerer pli devan. Imazinn zot, donk, kan nou pe dir ena diverzans lor la, fode pa nou panse, ah, mo sipe sorti. Non. Ena diverzans lor la, bazan lor fason ki sa savan la finn konpran li, fason ki sa dimoun la, ki dimoun finn amenn sa devan li. Apartir de la, nou koumanse par nou dir, get ki Ibn Umar radiyallahu anhu dir nou. Li dir nou koumsa, "Husibat alayya bi tatliqatin." Li dir sa talak ki li ti donn so madam la la. Madam la ti dan ki leta? Leta de hayd. Li dir talak ki mo ti donn mo madam pandan ki li ti dan so peryod de hayd ti et konsidere kom enn talak. Kisannla ki pe koz ar nou la? Non, Ibn Umar, wi. Kisannla, kisannla? Dir mwa li dan enn lot fason. Non, non, non. Koze, la kan dir zot koze, zot trankil. Kan dir zot pa koze. Non, pa enn sahaba. Reget bien, kisannla ki pe koz ar nou la? Exakteman. Lapersonn konserne ki pe koz ar nou la. Selwi ki hadis la inn pas lor li, evennman la inn pas lor li, selwi ki so parol inn al la, so aksion inn al laba, li'nn gagn an retour repons di Profet sallallahu alayhi wa sallam. Limem li pe koz ar nou. Eski li fer pwa sa? Definitivman li fer pwa. Se pou sa dan bann hadis, kan nou gete, kan enn hadis pe dir nou koumsa, sami'tu, mo finn tann Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, ra'aytu, mo finn trouv Leprofet dir sa, amarani, Leprofet inn ordonn mwa. Hadis la fer pli pwa, wi non? Parski selwi ki konserne, limem pe raport hadis la. Li diferan avek nou ti pe asize e Leprofet inn dir sa. Nou la kapav li pa ti ladan la. Nou la kapav li pa ti. Oubien hadis ki dir nou koumsa, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam ti ena labitid fer tel, tel kiksoz. Ok, me pa neseser to'nn deza trouv li fer sa. Zot konpran kouma li, pa ve dir hadis la fos la, hein? Me selman li pou amenn plis lanfaz kan il s'agit de lapersonn konserne, limem li raport hadis la. Donk, kan nou get isi, kisannla ki pe koz ar nou? Selwi ki evennman la inn pas avek li. Lefe ki evennman la finn pas avek li, de la ki nou trouve, nou trouve ki li pe dir nou ki sa talak ki li'nn done, malgre ki so madam dan leta de hayd, sa finn kont kom enn talak. Parey koumsa mem nou kontigne, raporte par Nafi'. Nafi' ki dir, Nafi' se konpagnon de Ibn Umar radiyallahu anhu, li dir, Ibn Umar radiyallahu anhu finn donn so madam talak pandan ki li ti dan so peryod de hayd. Umar finn vinn kot Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, e Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn konsider sa enn talak. Finn kont li. Donk, kouma mo dir zot, lefe ki parol la inn sorti, li pou konte, wi non? Et sir li pou konte, mem li dan leta de hayd, et cetera. Nou kontigne ankor, raporte par Ubaidullah. Li dir, qultu li Nafi', li finn demann Nafi', ki finn fer avek sa talak la, li dir, talak la inn konte. Parski, kouma mo dir zot, enn sel fwa sa evennman la inn pase la. Lakoz sa ki nou bizin konpran hadis la. Enn sel fwa sa evennman la inn pase ki enn sahaba finn donn so madam talak dan leta de hayd. Zis sa hadis la ki nou ena avek nou. Se pou sa ki nou pou bizin met bien lanfaz lor la. Kifer? Parski atansion, demin nou tann dir lakoz li dan leta de hayd, talak la pa'nn konte, non, talak la konte. Enn, nou gagn parol Leprofet sallallahu alayhi wa sallam. Deziem, Ibn Umar radiyallahu anhu, selwi ki ladan. Trwaziem, so konpagnon Nafi'. Katriem, nou gagn Ubaidullah. Ubaidullah, se kisannla? Se parmi bann tabi'in ki finn zwenn Nafi', radiyallahu, rahimahullah, apre ki Ibn Umar finn mor. Apre ki Ibn Umar finn mor. Li zwenn li, letan Nafi' pe raport ki evennman inn ariv Ibn Umar alepok, lerla Ubaidullah dir, be, de la ki'nn arive talak la? Li dir, be, inn konte. De la ki, parmi bann tabi'in, zot osi zot pe kone ki, kan finn donn enn madam talak dan leta de hayd, eksepte ki sa li pou konte, e Ibn Umar dir, apartir de la, gete. فراجعتها وحسبت لها التطليقة التي طلقتها. Li dir, mo finn repran li, e mo finn konte talak ki mo finn donn li. Li finn repran so madam, kifer? Parski to'nn fer erer lafason ki to'nn done. Me sa erer la pa fer talak la vinn, to'nn fer erer dan done. Me selman sa pa anil lalwa la. E sa, ofet, dan din, ena ankor bann lexanp koumsa, par exanp, kan ti ena enn sahaba, enn fwa, li ti oule donn sadaqa san ki kikenn kone. Premie lanwit, li donn sa dan lame, premie lanwit, li finn donn sa dan lame enn prostitie. Deziem lanwit, li finn donn sa dan lame enn voler. Trwaziem lanwit, li finn donn sa dan lame enn dimoun ki ris. Vedir, tou le trwa aswar, li sorti, kouma li zwenn enn dimoun, li kit sa dan so lame, li ale la. Li pe fer enn sadaqa ki personn pa kone. Laksion finn et fe, wi, non? Laksion finn et fe. Answit, me selman, eski li finn fer li dan lafason ki bizin? Parski eski sa ki'nn gagn sa la ti merit sa? Le trwaziem, li al get Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, dir, ya Rasoulallah, mo ti oule donn sadaqa, mo dir personn pa kone, me get ki'nn ariv mwa. De la ki Leprofet dir li, e sa, alhamdulillah, nou deza konn sa parol la, li dir li koumsa, lame ki lao ena plis valer ki lame ki anba. La ki dir li sa la. Se pa enn hadis apar sa. Se dan sa hadis la sa. De la Leprofet dir li, li dir li, li posib sa prostitie la aret sa lavi la lakoz to'nn donn li sa kas la. Li dir li, li posib ki sa voler la, li aret kokin, parski li trouv kas la pe vinn fasil avek li. Li posib ki sa dimoun ris la, sa tous so leker. Dan li ris, dimoun pe donn li, aster sa ki pov ki kapav pli, pou pli merite. Leprofet inn amenn li, on dirait, me selman, eski sa bann dimoun la ti merit sa? Me aksion la inn konte, wi, non? Kouma nou kone aksion la finn konte? Kan Leprofet dir li, lame ki lao meyer ki lame anba. Donk, laksion inn konte, me selman pa dan fason ki, parski pou enn, apel li enn sadaqa, ti bizin al dan lame enn miskin, enn miskin. Li pa'nn al dan lame enn miskin. Malgre sa, laksion la finn konte, wi, non? Parey koumsa, lafason ki to'nn fer pa bon. Li dan leta de hayd, et cetera. Me selman, eski laksion konte? Wi, laksion konte, to'nn pronons lemo, to'nn pronons lemo talak. Sa ki montre nou ankor ki talak pandan ki enn madam dan so peryod de hayd li konte, se lord di Profet sallallahu alayhi wa sallam kan li dir li, "Murhu falyuraji'ha." Li dir, li ordonn li, li dir li, yuraji'. Lemo raja'a. Raja'a ki vedir? Repran li. Be taler la, alhamdulillah, kan nou ti fer konsernan rezilta dan talak, ena de kalite rezilta. Enn, ba'in, vedir fini konpletman, se trwaziem, me premie avek deziem, kan li finn gagn talak, kouma nou apel sa? Talak raj'i. Vedir li kapav retourne, wi, non? Sa mem mo Leprofet inn servi. Falyuraji'ha. Vedir inn fer li konpran ki talak la inn konte, me selman to pou bizin repran. Sinon, Leprofet pa ti pou dir li lemo raja'a. Falyuraji'ha, ki li repran li, sa montre nou ankor, dan mo ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn servi, li finn servi enn mo ki fer nou konpran ki talak la finn fini pran plas. Nou kontigne, ki arive si enn dimoun donn so madam talak pandan ki madam la dan so peryod de hayd, vedir, sorry, mo ti krwar sa ki vinn apre, se parey, parmi bann savan, zot tou koumans al lor sa parol la, aster, kouma Imam An-Nawawi, rahimahullah, li dir, finn ena konsansis, ijma. Ki vedir ijma? Vedir tou bann savan, tou bann sahaba inn dakor lor la. Mem bann ki vinn apre, ki talak dan leta de hayd, li konte, pa pou ena sime ki, sipa kwa, eksepte ki to kapav repran li pou to obzerv bann ridda ki vini, et cetera. Me sinon, talak la finn konte. Deziem, ki arive si donn madam talak dan moman ki li gagn relasion avek madam la? Nou gete kouma nou gete par lor la, alhamdulillah, vedir pou enn madam gagn talak ant de leta de haid, fodre dan sa moman ki li pe fer swalat la, dan sa moman la, so misie bizin pa'nn tous li, de la ki li donn li talak. Be si inn arive dan sa laps de tan la, o koumansman misie la inn tous madam la, alafin ki gagn problem, li donn li talak. Eski talak la konte? Definision, zot fini konpran problem la. Lefe ki, donk sa se fer dimoun la perdi rekonpans. Me la nou pe koz konsernan eski talak la konte? Wi, et sir ki talak la konte. Se pou sa ki Ibn Qudama rahimahullah li dir, si li donn talak bazan lor bida, vedir pa fason ki Leprofet finn ansegne, setadir li donn li talak pandan ki li dan so peryod de haid, oubien pandan ki li ti prop, ki li finn gagn relasion avek li, li gagn pese e talak la konte. Talak la konte, pena sorti li la. Li gagn pese. To pa ti gagn drwa donn li dan sa fason la. Me selman, eski talak la konte? Wi, talak la, li konte. Donk, enn personn, li pou bizin, enn misie, li pou bizin sirvey sa bann lalwa la avan ki li donn so madam talak. Zot ena kestion pe vini. Nou ena lor feeling, nou met lesans. Letan nou gete premie pri ki ete. Enn loto. Pe fini koumans lager ek sa pase devan. Zis inn gagn tiket sa. Pe fini lager ek sa pase. Atann tiraz osor. Nou gete si pa nou gagn loto la. Answit nou gete ek sa pase devan. Ki ou, nou pa prese. Pa prese, nou ena lot semenn ankor, inshallah. Ki si ou fini dimann, non, semenn ki pou vinn apre, ofet, a ki mo pe refer? A kestion de trwa talak est égal à enn, oubien trwa talak est égal à trwa, vedir kan misie donn so madam trwa talak. Sa lot semenn, zot kone la, zot pran tou la, zot pran tou la. Letan zot rant lakaz, ankor zordi samdi, kari melanz la. Lavey maryaz mem la. Zis trip la kapav vinn al so kote, me poumon, larat, tou inn melanze la. La bizin al lakaz, on dire demin nou reget kaye. Pa pou kapav reget sa aster la. Parey. Parey. Non, bann kestion la interesan, hein. Exepte ki mo dir zot, si kestion, mo trouv li enn kestion personel. Lefe ki, letan ladam inn ekrir sa, papie la pe vini, madam pe fini kone sa ki inn avoy sa la zot. Dakor, sa bann kestion ki mo pa reponn. Me sa la, li paret enn kestion zeneral. Ki arive dan ka enn madam nepli gagn so haid? Wi, enn madam ki arive fini fer menopoz boner, apre sa ki li gagn so talak. Be, aster nou gagn tiket la, nou fek met lesans. Atann kan lot semenn nou fer idda. Lerla nou pou al aprann ki kan enn madam pa gagn so haid, so idda se 3 mwa. Mwa, hein, aster. Li pou bizin vey 3 mwa aster. Sa, inshallah, nou vini. Kan nou gagn loto la, nou gete sa, pa prese. Avek trwa talak la osi, kouma mo dir zot, trwa talak, inshallah, pou avek nou lot semenn, inshallah. Ok, nou kontigne. Aster enn kestion kapav vini, be, si dan leta de haid, enn madam gagn talak, so idda kote? Pa prese pou reponn mwa zot. Mo les zot konpran li bien par lord Allah zot mem, parski zot konn repons la. Mo dir zot tou kiksoz ki nou aprann pou lapremier fwa, li kapav an dezord dan nou latet. Zot pou al lakaz, inshallah, zot pou redres li. Inshallah, san pratik, zot pou konpran li enn la. Misie la inn donn so madam talak, madam la dan leta de haid. Lalwa dinn ki dir li? Talak la konte, wi, non? Konte. Me selman lalwa dinn ki dir li? Anplas ki li bizin fer? Repran li. Answit, li bizin atann li prop. Answit, li bizin atann li regagn talak. Answit, kan li revinn prop, lerla li gete swa li donn li. Kestion ki kapav vinn dan nou latet, se kwa? Non, non, le premie la mem, le premie la mem. Me ki so idda? Ki so idda, parski li gagn, sa talak ki li gagne dan leta de haid la, sa mem fini bril so premie idda. Lakonsern, se li pa donn sa ladan. Zot konpran ki'nn ariv li la? Li'nn bril so sans res pli boukou, wi, non? Dan plas 3 mwa, konbien reste aster? Kifer? Parski li'nn al donn li dan. Zot konpran kifer? Ankor dir pa done la. Parski letan li'nn donn li ladan la, li fini bril premie la. Dir mwa non, abe, kifer pa atann laba? Parski lefe ki inn dir li repran li isi, an dot mo, kan nou gagn enn haid, se lalwa la al lor prop ki avan la e non pa lor prop ki apre la. Lalwa la al lor kwa? Lor prop ki avan la. Kouma nou kone? Parski de baz, enn mizilman li res prop. Li prop de nesans, apre li gagn hayd. E non pa li gagn hayd, answit li vinn prop. Donk, kan li pe gagn hayd la, nou pa kapav avoy sa pli, nou retourn lor labaz. Labaz se kwa? Li ti prop? Li ti prop. E ki prop ki pli pros avek nou la? Sa ki li fek gagne la. Kan tandis sa ki vinn apre la, ena dout ladan, li kapav gagn istihada, vedir so zour ogmant. Donk nou retourn li laba, li fini bril so premie idda. Donk enn madam ki gagn so talak dan leta de hayd, kan eski so idda koumanse? Li fini koumanse, li fini bril premie mwa la, aster la li atann deziem, la li atann trwaziem. Parmi bann lalwa ki vini konsernan talak, ki, kouma mo dir zot, nou aprann li, ki inshallah nou pa pas lor la, me sinon si enn parmi nou bann fami pas lor la, nou obzerv sa lalwa la, se ki amenn de temwin pou temwagn sa talak la. Amenn de temwin pou temwagn talak. Allah subhanahu wa ta'ala dir nou dan soura At-Talaq, ayat nimero 2, "Wa ashhidu zaway adlin minkum", e pran de personn zis parmi zot kom temwin. Kan pe donn talak la, aster ou demann, me ou kone mazorite talak deroul dan aswar. Vedir kan misie la, li finn gagn problem avek madam la, li finn donn li talak, landime, net apel de gran dimoun dan fami, mo pe inform ou, kone, yer nou gagn ti problem, mo donn li so premie talak. Fodre pa, on dire, pandan ki laksion pe vini, on dire pe fer selfie anmemtan, gete mo donn li talak, mwa, to imazine. E, ena dimoun kapav konpran li koumsa la, zot. Ah, vedir, fodre kan li pe prononse, de dimoun pe, de malelve, an tou le ka, sa la. Kouma zot kapav al la kan dimoun la pe gagn problem? Non, se ki kan li fini prononse, landime li fer enn dimoun dan mo fami kone, enn dimoun dan fami kote tifi kone, yer finn ariv enn ti problem, so be mo donn li talak. Sa ki apel amenn de temwin. E parey koumsa mem, kouma raporte par Mutarrif ibn Abdillah, li dir, enn long hadith, nou pas lor la vit, akoz letan. Li dir, Imran ibn Hussein ti et kestione konsernan enn personn ki finn donn so madam talak, answit li finn gagn relasion avek li, san ki li pran kikenn kom temwin dan so talak e so raj'a. Zot kone kifer li bizin pran kikenn ki gagn talak? Parski kan li pou repran so madam dan idda, li pou bizin kisannla ankor? Li bizin sa de temwin la ankor. Parski nouvel li gagn, li donn talak, fann vit sa. Me nouvel ki li repran so madam, rezo koupe. Rezo koupe, enn la. Personn pa gagn nouvel la. Wi. Donk, letan nou gete, parey kouma sa fami kan ou zwenn li, "Ayo, to ti malad, pa'nn gagn nouvel." An, selman kan mo ti gagn problem, to ti gagn nouvel. Ena dir mwa, kouma ou gagn, e mo dir to gagn problem. Sa li gagn nouvel. Me selman kan mo'nn malad, sa dimoun ki dir twa kouma ti gagn problem la, li pa vinn dir twa mo ti malad selman. Kouma? Donk, pou to gagn mem dimoun, sa dimoun ki inn fer temwin de talak la, si demin to pe repran to madam, li pou bizin vinn temwagn sa. Se pou sa ki Imran finn reponn, to finn donn li talak dan enn fason ki pa sunna, e to finn repran li dan enn fason ki pa lor sunna. Pran de personn kom temwin e to donn li talak, e kan to repran li, e pa refer sa. Ki'nn arive, nou pas lor la briyevman, vedir enn kikenn finn donn so madam talak, parski se enn parmi bann sahaba, Imran ibn Hussein radiyallahu anhu, finn donn so madam talak, li pa'nn pran okenn temwin. Answit, li repran madam la dan so idda san li pran okenn temwin. Bann lezot tabi'in finn konn sa, finn ale, finn demann sa sahaba la. De la, li dir li kouma to finn donn li sa talak la dan kiksoz ki pa sunna. E to repran li koumsa mem. Li dir li ki to donn li avek temwin, to repran li avek temwin, me selman to pa refer sa. Sa pou met lanfaz avek nou ki kan donn talak e repran enn madam, pou bizin ena temwin. Se pou sa ki Imam Bukhari, rahimahullah, li dir, wa talaqu sunna, e talak dapre sunna, se ki misie la donn li talak pandan ki madam la prop, san gagn relasion avek li e avek temwagnaz de de personn. La, li ase kler depi parol Imam Bukhari, rahimahullah, li montre nou ki enn talak, vedir madam la bizin prop, pa'nn gagn relasion avek li. Enn fwa ki li prop, pa'nn gagn relasion avek li, vedir et sir li pa pran vwa fami, apartir de la, to donn li talak e li vinn avek de temwin. Sa se lafason ki dan din Islam, li montre nou pou donn enn madam talak. Parmi bann lalwa ki vini aster pou nou termine, se ki enn misie pa gagn drwa repran so mahar kan li donn talak. Nou pa pe koz kado la, nou pa pe koz kado, me nou pe koz mahar. Kifer mahar se drwa enn madam, so drwa sa, so drwa sa. E alor li res touzour so drwa. drwa, mem si li finn gagn talak. So drwa sa, pa pou kapav fer nanye. Allah subhanahu wa ta'ala finn donn li pou li vinn halal pou ou, ti bizin ena sa kiksoz la. Donk, a okenn moman, enn misie pa gagn drwa repran li. Kan nou pe dir pa gagn drwa la, hadith la pou vinn avek nou dan kelke minit, nou pran ayat Koran la avan. Allah subhanahu wa ta'ala dir nou dan Sourat Nisa, "وإن أردتم استبدال زوج مكان زوج وآتيتم إحداهن قنطارا فلا تأخذوا منه شيئا أتأخذونه بهتانا وإثما مبينا." Si zot oule ranplas enn madam par enn lot madam, aret la mem. Zot kone, ofet, mo'nn tradir li literalman, me selman reget bien. Allah subhanahu, mem si zot al get dan Koran tradiksion, zot pou gagn li. Allah subhanahu wa ta'ala dir, "وإن أردتم استبدال زوج مكان زوج." Si to oule sanz to madam par enn lot madam, ki fer? Sa se parmi bann adab ki kan Allah subhanahu wa ta'ala pe koz avek nou, pou montre nou ki li pa kontan sa aksion. Pou montre nou ki li pa kontan sa aksion. Se pou sa, dan lot hadith la, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, kiksoz halal ki Allah pli deteste, se talak. Sa, ta hadith ki dir, kan donn talak, tronn Allah tranble, sa fo sa, hein? Sa manti. Taler zot dir, ou'nn koz talak pandan de samdi, ou pa'nn sit sa hadith la. Parski hadith la pena. Sinp sa. Hadith ki ena konsernan talak, se ki kiksoz halal ki Allah pli deteste, se talak. Enn de bann prev ankor, se sa ayat la. Me ki ve dir sa? Mo'nn kit sannla la, mo'nn marye avek sannla la. Ve, mo'nn donn li talak, me Allah subhanahu wa ta'ala pa servi sa avek nou. Si to oule sanze, parski nou kone, se pa enn kestion sanze sa. Sa se montre nou ki se enn kiksoz ki mem li permisib, me selman li pa rekomande. "وإن أردتم استبدال زوج مكان زوج وآتيتم إحداهن قنطارا." Ki ve dir qintar? Qintar, get sa mo la, la li dan Sourat Nisa, dan Sourat 3, Sourat Ali Imran, Allah subhanahu wa ta'ala kan pe dir, "وإن من أهل الكتاب إن تأمنه بقنطار يؤده إليك." Ena parmi bann kretien, ena to donn zot. Zot kone qintar se kwa? Zot gete lontan kan nou koz, zot dire bann, kouma nou apel sa? Pirat. Bann pirat. Kan li gagn trezor la, zot li ouver enn gro kare, sa an lor la la, sa ki ve dir qintar. Sa ve dir qintar. Allah subhanahu wa ta'ala dir nou, ena parmi bann kretien, bann Zwif, to donn zot sa. Apre 10 an to vini, ki li fer? Li retourn twa li. Ena parmi zot vremem korek. Pa tou, hein? Ki fer? Ayat la kontigne. Li dir, ena parmi zot to donn zot 1 dinar, li souy twa, li ale. Donk, ena parmi zot ki onet, ena parmi zot ki, me sa ki avek nou, se kwa? Se le mo qintar. Allah subhanahu wa ta'ala dir nou, mem demin, kan to'nn marye, ou dire, si to'nn kontan sa, ou dire, to met tou lor so nom. To pa kone, malin. Donk, ou dire, nou konpran la. Ou dire, to va fer, malin. Gard inpe pou twa. Apre 5 an, 6 an, ou dire, kouma dir, boul pe koumans vire enn tigit. Letan li kite, be, tone, mo ti donn twa tou sa mohar la. Non. Mem to'nn donn li qintar, to pa gagn drwa repran nanye ladan. To pa gagn drwa, ki fer? Ki fer? Le Profet sallallahu alayhi wa sallam dir, "إن أعظم الذنوب عند الله." Parmi bann pese pli grav opre d'Allah, se ki enn misie marye avek enn madam, e kan li finn fini satisfer li avek sa madam la, li donn li talak e li repran so mahar. Vedir, li viv ar li 5 an, 6 an, 7 an, aster, ou dire, koumans gagn problem, li kit li, li repran so mahar, li ale. Parmi bann pli gran pese ki ena opre d'Allah, sa. Donk, se bann kiksoz ki li pa permet. De la, mo ouver enn parantez, tansion, mo dire, kapav vinn arive, demin, enn misie so travay tonbe. Ok, qadar Allah, so madam vinn avek li de bon gre, dir li koumsa, bon, ah, be, pran mahar la, sanz li, si li anform bizou oubien sa, met li dan biznes. Kisa ki'nn done la? Madam. Kisa ki'nn done? E non pa misie la, ou dire, li'nn amenn li plaz, ena senn sove, vona korana pou li manze, me to koz sa la? Non. Bon, sove la, to pa ankor? E, to mahar la. Li fer letour plaz la pou donn li enn sove, pou koumans koz so mahar. Me pa to mem ki'nn donn mwa, to pa gagn drwa redemann sa. Si inn arive mwa, ladam, mo'nn trouve mo kapav ed twa par donn twa mo mahar, mo fer li, e si mo pa fer li, mo pa gagn okenn pese opre d'Allah. Nou kontigne par nou dir, si donn talak avan konsomasion nika. Zot rapel kelke zer de sela, nou ti koz sa? Zot rapel la? Mo dir zot, nika ti fer 8h15 dan enn masjid pou li, 11h mwin 20, lafi finn gagn. Ki lalwa ki vinn avek sa aster? Zot tann mo leko kouma kontign ale? Non, mo fer bon panse lor zot. Zot tann mo leko kouma kontign ale? Pou enn de dan klas la, mo tann li pe reponn leko la. Sa pa mem mo ki mo dir, enn drol selman. Enn drol leko. Wi. Li marye, li pa ankor konsom nika, lafi finn gagn talak. Li marye avek enn madam, swa so misie inn desede oubien enn madam divorse, li marye, avan li konsom so nika, li donn madam la talak. Si ariv sa kiksoz la, arive sa, hein? Zot sav kouma arive? Sinp. Demin, enn kikenn inn marye, landime li pran avion, li al kontign so letid. Konbien nou trouve koumsa? On dire inn tini, tini, ziska dernie ler, fami resi konpran. Be nou marye zordi samdi, li pran biye 11h, li ale. Ok. Aster avek bann seki ena lor Skype, lager, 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 toulezour lager, pena enn zour lape, mo dir ou, ziska inn donn li talak tou. La, li diferan. Li donn li enn sel talak, enn sel, enn sel, enn sel, enn sel, enn sel, enn sel. Lefe ki to pa ankor gagn relasion avek li, enn, madam la pena okenn period idda pou obzerve. Parski to pa ankor gagn relasion avek li. Ek deziem, madam la, li merit enn kado oubien li merit lamwatie mahar. Se pou sa ki anba nou dir, si enn garson marye avek enn tifi, answit li donn li talak, avan ki li gagn relasion avek tifi la, tifi la an drwa marye avek enn lot garson toutswit. Res lor Skype online, mo montre twa mo fer nika. Wi. Non, pou montre zot, on dire ki vites li kapav. Parski ena misie panse, on dire kan li fini anter so madam Rister, li rant dan masjid, li kapav fer deziem nika. Non, pa ti bizin madam la mor. Mem li vivan, to ti kapav fer lot nika la. Fer to ti tann li mor. Me selman, pou nou konpran ki ladam pena idda, se ki lefe ki to pankor tous mwa e to'nn donn mwa talak, lalwa la vinn diferan, pa kouma nou'nn explike la. Lefe ki li gagn talak e to pankor tous mwa, so idda, pena idda. To avoy mwa lamwatie mahar oubien to avoy enn kado, res la mem, mo pe fer nika, to kapav asiste. Li gagn drwa refer nika toutswit. Parski pena idda. Se pou sa, kouma mo dir zot taler la, parol la, si pankor konsom maryaz, li vinn grav, wi, non? Li vinn grav. E inshallah, pli devan nou pou get li, li kapav vinn enn sel kout, kouma dir, li donn li trwa talak. Aster, mem si li anvi retourn lor so parol, kouma dir, to'nn donn li trwa talak la. Sa gravite la. Zot, kan li konsom maryaz, li donn li enn, de oubien, me kan li donn li, li pankor tous li, enn sel kout, konbien li donn li? Enn sel, est égal à direkteman konbien? Fini aster. Pena pou atann nanye. Zot konpran diferans ki vini par la? Sa se bann diferans ki vini. Regleman apre talak raj'i, kouma mo dir zot, baze lor sa ki nou'nn explike, nou pran bann prev. Allah subhanahu wa ta'ala dir, "ولا تخرجوهن من بيوتهن ولا يخرجن إلا أن يأتين بفاحشة مبينة وتلك حدود الله." Zot pou gagn sa dan sourat Talak parey. O bann misie ki finn donn zot madam talak, pa tir bann la depi zot lakaz. Zot rapel parol la, nou ti aprann, kan gagn enn talak, so premie idda, so deziem, so trwaziem idda, kot madam la bizin reste? Bazan lor kwa? Bazan lor ayat Koran ki trouv dan sourat 65, sourat Talak. Madam la pa gagn drwa kit so lakaz. Bon, zot, lekontrer sa ki pase isi, me selman lalwa dir madam la pa ti gagn drwa kit so lakaz, li oblize kontign res dan sa lakaz la. E kouma mo dir zot, sa ayat la, zot gagn li dan sourat 65, sourat Talak. Allah subhanahu wa ta'ala explike, e mem bann la osi pa an drwa sorti ale. Zot trouv pa li grav? On dire direkteman, li fer lekontrer de sa ki Allah inn dir nou. Li pa'nn zis dir misie la, pa dir madam la ale. Li'nn dir, to isi madam, to pa, to res la mem. To res la mem. Fer to idda dan lakaz to, fer to idda dan lakaz to misie. Parey koumsa mem, enn madam dan so idda, li sorti depi dan so lakaz pandan lazourne. Vedir nou konpran, li obligatwar, li bizin res dan so lakaz, wi, non? Aster dan so lazourne, li bizin sorti. Nou, ki arive, kan nou tann idda, ena pei ki koumsa, par exanp, Komor, Kan enn madam so misie mor, zot kone ki bann-la fer? Zot enn koboy enn zour demann li. Vedir si ladam res la, bann-la aranz enn ti, kouma dir la? Enn ti lakaz, on dirait an tol la, la. Non, non. Non, non. La, mo anvi tann sa ki dan mo latet la. Ena enn mo dir enn ti lakaz, on dirait. Enn ti kabann. Bien. Si mo anvi tann sa mo la. Wi, zot aranz enn ti kabann, zot met li laba. Li res laba 4 mwa 10 zour la. Kouma ariv so ler manze. Koumsa, li pa gagn drwa sorti ladan pandan 4 mwa 10 zour. Kifer? Li dan ridda. Me kan li dan ridda, ki inn arive? Sa persepsion la ki ena dan nou latet. Kan enn kikenn dan ridda, li pa gagn drwa sort dan so lakaz. Lekontrer ki raporte par Jabir ibn Abdillah, radiyallahu anhu, kot li dir, so ka la ti et divorse e li finn oule fer rekolt de so bann pie tam, me enn kikenn finn anpes li. Li finn vinn kot Leprofet sallallahu alayhi wa sallam e Leprofet finn dir li, biensir, fer rekolt de to bann pie tam, to kapav fer sadaqa avek sa, e se parmi bann bonn aksion. Donk, to kapav sorti. Donk, pou fer bann bonn aksion, mem ladam li dan ridda, li gagn drwa sorti, wi, non? Ridda talak nou pe koze la, hein? Vedir demin mo abitie pran leson, malgre ki mo'nn gagn talak avek mo misie, mo kontign al mo leson, wi, non? Mo abitie al djouma, mo kontign al mo djouma, wi, non? Sa bann, mo redir zot la, nou pe koz talak, nou pe koz ridda de talak, e non pa ridda kan misie inn mor. Dan ridda de talak, enn madam li gagn drwa kontign sorti. E parey koumsa mem, parmi bann kestion ki nou'nn aprann, so bann prev li la, misie la an drwa repran so madam pandan dan so period ridda. Zot rapel nou ti dir sa? Bon, mo dir zot, la se nou get prev aster. Parski enn fwa ki zot konpran li, alhamdulillah, definitivman, premie kestion ki enn dimoun bizin zot, be ki prev lor la? So prev li koumsa. Dan Souratul Baqara, kan Allah subhanahu wa ta'ala pe dir konsernan bann madam ki finn gagn premie oubien deziem talak, li dir, "Wa bu'ulatuhunna ahaqqu bi raddihinna fi dhalika in aradu islaha." E bannla zot misie ena pli drwa pou repran zot. On dirait ramase isi pe servi le literal de bi radd. Le mo radd, li ve dir sa, pandan sa moman de ridda la, si zot oule larekonsiliasion. Ve dir dan ridda, kisannla ena pli drwa pou repran sa madam la? Misie la. Sa ki Allah pe dir nou la. Ki talak nou pe koze? Premie, deziem, trwaziem? Premie avek? Alhamdulillah, zot konpran li. Zot konpran kouma li ete la? Donk, dan ridda, eski la pou bizin refer nika la? Pena pou refer nika. Zot konpran kouma li ete? Ti koumsa, alhamdulillah, nou al inpe vit. E si ridda termine, bizin refer nika? Sa li ase kler? Wi, ridda termine, bizin refer nika. E sa, kouma mo dir zot, lor ki li vini? Lor premie avek. Me selman avan refer nika, eski ladam gagn drwa aksepte demann enn lot? Li lib la. Li lib la. Ve dir, kouma nou dir, to bizin konn al bat to lakol bien la, hein? Parski to'nn fini fer li pas dan enn sok e li'nn al gagn lot demann. Ve dir sa fay ki to pou al prezante la, bizin solid aster. Li bizin pli solid ki sa nouvo demann ki li'nn gagne la. Kifer? Parski la pou bizin refer nika e li ti lib pou li fer le swa. Kouma nou konn sa? Raporte par Az-Zubair ibn Awam. Az-Zubair ibn Awam, parmi sa 10 sahaba ki finn gagn Jannat. Garanti. Inshallah, tou sahaba dan Jannat. E inshallah, nou osi ansam. Me selman, zot kone bann partikilarite ki vini, ha. Enn fwa Leprofet inn debout, li sit 10 non sahaba enn sel kou. Li dir sa 10 la, inshallah, dan Jannat. Pa ve dir zis zot selman. Donk, kan nou dir 10 sahaba ki finn gagn lanouvel de Jannat, pa ve dir zis zot ki pou dan. Ena lezot hadith ki montre bann lezot osi, me selman nou krwayans se kwa? Tou sahaba avek nou osi, inshallah, pou dan Jannat. Az-Zubair ibn Awam, radiyallahu anhu, se parmi bann ki zot non site ladan. Zot non site ladan. Li finn mor lor lane 30, non, apre. Li finn mor lor lane, kan finn ariv labatay de Siffin, ve dir lor 36, 37 Hijri par la. Ki'nn ariv li? Li dir, Umm Kulthum bint Uqba ti Az-Zubair so madam, e li ti ansint. Li dir, ti pe atann enn zanfan. Madam la finn dir li, "Donn mwa mo talak." Nou aret la mem. Nou aret la mem. Ve dir sa zafer donn mwa mo talak la, pa zis avek Aisha dan mo lakaz la ki ena alos. Pa zis avek mo Zainab ki ena dan mo lakaz la. Ve dir depi avan, bann madam la ti ena, wi, non. Li normal sa. Li normal la. Li dan nou, Allah inn kre nou, inn kre nou koumsa. Donk, li dir avek sahaba la, "Donn mwa mo talak." E so misie kisannla la? Bann ki gagn bonn nouvel de Jannah la. A ti a de misie pe rod. Aster mwa pa kone kot ou. Leternel dir, "Donn mwa talak, mo pou al dir dimoun li move. Mo pou al gaspiy mo saliv." Pa dir la. Ki li gagn talak, kifer to kit to madam? Nou pa adapte. Mo bizin al tir so pese. Be sannla la, kan li donn so madam talak la, to pou al tir enn sahaba so pese? Ki to pou al fer alor? Donk, parfwa, kan nou konpran sa par lord Allah, la ki nou al trouve kouma ena dimoun tom dan enn bases lakoz so misie oubien so madam inn kit li. Kifer to bizin denigre li? Dir to pa'nn adapte, fini. Personn pa pou obliz twa pou donn okenn detay. Mo pe koze, zot tou pe get laba. Ale, korek alor. Li dir, "Donn mwa mo talak." Zubair donn li talak, get problem aster. Li sorti, al fer swalat, kan li retourne, madam la inn gagn so zanfan. Chut. Ale, Taslim. Ki vedir sa, li gagn so zanfan? Vit. So idda inn termine. Parski kouma pronons talak, oubien kouma mo misie mor, si mo ansint, kouma mo gagn zanfan, ki arive? Dayer, inshallah, kan nou pou fer idda lot semenn, zot trouv ki ena zot misie inn mor gramatin, tanto zot gagn zot zanfan, zot idda te, kouma gagn zanfan, idda termine. Li kan li gagn talak la, avan al namaz. Letan retourn namaz, tann zanfan pe plore. Get ki li dir li. Ki'nn ariv li? Li finn anbet mwa. Parski li ti kone li madam la, li pre pou gagne. De la, li dir ki Allah anbet li. Answit, li finn al get Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, get ki Leprofet dir li. Leterm preskri finn termine, donk demann li an maryaz. Sa se laprev ki kan idda termine, ki pou bizin fer aster? To bizin redemann li an maryaz, answit li ti reaksepte marye ar li. Sa se laprev pou montre nou ki kan idda termine, ki li swa par atann, oubien par li finn gagn so zanfan, lefe ki idda termine, pou refer marye ek to prop madam, li vinn to ex-madam aster, to oblize refer enn demann an maryaz. Parmi bann kiksoz ki inportan, se ki nou papa tifi, kan dan peryod idda, malgre ki dan nou kiltir, parfwa, kouma mo dir zot, tifi la fini retourne, pa rant omilie, pa rant omilie. Pa rant omilie. Si misie la inn vini, inn demann exkiz, zot, les zot ale so misie la. Non, non, mo tifi pou al pas mizer laba. Bay, les zot trankil, les li ale. Parski sa se lalwa Allah sa. Ki kone, kan misie la inn fer sa erer la, kan li vinn pran li deziem fwa la, se la ki Allah inn ekrir pou zot viv ziska qiyama. Fer li lakoz Allah inn dir ou, pa fer li lakoz ou tifi pou al pas mizer. Allah subhanahu wa ta'ala dir, "وإذا طلقتم النساء فبلغن أجلهن فلا تعضلوهن أن ينكحن أزواجهن إذا تراضوا بينهم بالمعروف." E si zot finn demann, donn zot madam talak, sorry. Wi. E zot finn demann, anfet, se ayat ki vinn apre la. Sorry, sorry. "وبعولتهن أحق بردهن إن أرادوا إصلاحا." Dan ayat la, li kontigne, se ki Allah subhanahu wa ta'ala dir nou, "وبعولتهن", zot bann misie, "أحق بردهن", ena pli hak pou repran zot, otan bann papa pa interfer ladan. Pa sa ayat la, sa lot semenn mo amenn ayat la, inshallah. Me le pwin se kwa? Se ki mwa, antan ki enn papa, mem mo tifi inn gagn problem, apel garson la, koz ar li. Dir li, mo espere to pa fer sa, to pa fer sa, to pa fer sa, inshallah. Me selman, pa interfer dan tifi la. Kone ena papa kouma kapav zwe, li gete sa ki to deside sa mem. Li fini met tifi la dan leto la. Non, dir li koumsa, mo tifi, si to anvi retourne, retourne, parski mwa, antan ki enn papa, mo pa gagn drwa rant ladan. Sa se lalwa, se lalwa Allah. Sa ki ti ena pou avek nou azordi, inshallah, lot semenn. Pou bann ki'nn avoy papie, get ki'nn ekrir premie. Inn ekrir kwa? Trwa talak enn sel kou. Lot semenn sa, lot semenn sa, nou gagn lot la. E anou gete sa ki pou kondire. Answit, deziem, al-idda. Trwaziem, inshallah, nou get khul. Vedir kan enn madam demande. Answit, katriem, nou get halala. Mo anvi terminn lor la. Ale, Zubair, halala, se kwa? Si pa kone, pa kone, mo frer. Pa kone, pa kone. Chut, chut, chut. Maestro, va. Ale, Shoaib. Mo dimann li, non, mwa pa reponn. Li dir, mwa, non, mwa pa reponn. Zot kone kifer mo amenn sa, mo pa dir zot li pa avek nou, me selman lefe ki nou fer talak, nou bizin pas lor la. Zot kone nou finn gagn move interpretasion di mo halala. Kan ou dimann enn dimoun halala se kwa, li pou dir ou koumsa, se kan enn madam inn gagn trwa talak, li marye avek enn lot misie, li konsom so nika laba, answit li separe e li vini, li marye avek so misie. Li dir ou sa ki apel halala. Fos, zame sa ti apel halala. Halala se kwa? Halala se enn misie oubien enn madam, oubien misie la mem, oubien madam la, zot al negosie. To marye avek sa madam la, apre enn moman to kit li, kan so idda termine, kan negosie, la li vinn halala. Si pa negosie, kouma apel li? Apel li kou lavi. Lavi. Donk, si inn arive, li kontan kikenn, li remarye. Si inn arive pou li reramas problem laba, li reramas problem. Si inn arive, li rekite laba, li rekite. Si inn arive, so premie kontan, li revini, zot remarye. Me se kou lavi, nou pena okenn mo pou sa. Halala se kwa? Se kan nou aranz sitiasion la, afin ki li kapav retourn avek li. Parski ki fer boukou dimoun panse halala ena dan din. Zame ti ena halala dan din. Zame ti ena halala dan din. Okontrer, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "La'ana Allahul muhallil wal muhallal." Malediksion Allah lor sa misie ki koze la, avek sa misie ki fer aksion la, sa pou avek nou, inshallah, lot semenn. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.